feera be debbo tawa na kanko mari ɗum. Walla bo sana'a maako kaza, ase bo sana'a maako on na kanjum sam. O waɗ ɗum non. Ɗo bo nder estugo maajum ɗum woni. Ni, e debbo bo kanyum bo, estata wirna to woodi ko o andi ŋakki haa maako, o wi'a ɗum gorko maajum. Bana soorooɓe ni, sey wangina deydey ko laati dow muuɗum haa coggu man to waɗan be to accan fuu. Woodi teegal makruh, ganyangal, ɗum ngale kangal bo, teegal ngal gorko man, wato woodi ko o ŋakkinanta debbo, amma deydey ko ɗum torrata debbo. Masalan, o yeeboto haa nyamnugo, amma debbo man woodi ko nyamana hoore mum. To, debbo man torrataako nde nyamanan hoore mum, nyamnan hoore mum, amma kanko kam teegal man ngal ganyangal haa maako. To, walla o te'an debbo amma yaaɓre famɗa hakkunde maɓɓe, o torra ɗum. Debbo man kam waawan muygo jooɗo bila ko hawti e maajum. Teegal man kangal bo, ɓe mbi'a ngal nikahul makruh. Azzawajul mubah, kiita njowaɓa, teegal laatiingal dagiingal. Kangal wi'ete, wato kala ko fooɗata be ko hatta pat wala haa maagal. Wala torra waɗata to o te'aay, wala bo goɗɗum, to o kam teego maako man dagi, jooɗaago maako dagi. Haɗaama bo attabattul lil qadir ala zawaj, goɗɗo baawanɗo te'a, ta'aago teegal man jooɗo ɗum, ɗum ganyana ɗum mo. Goɗɗo wari Abdullah ibn Abbas o wi, Abdullah ibn Abbas filloto o wi, anna rajulan shaka ila rasulillah al aduba, fa qala ala akhtasi. Gorko wari haa annabiijo o seki, o sinki jawarko, o wala debbo. O wi o yiɗi o sorto. Bana ɓe cortata, bana ɓe tappata dabbaaji latto, dabba man wala ko waawi waɗgo ɗo, ndikka o yaha o waɗa ɗum her maako, hala teego man timma haa maako non. Annabiijo wi mo, "Laysa minna man khasiya aw ikhtasa." Cortiiɗo be cortinaaɗo, ɓe ngala nder ummaatoore am, annabiijo wi mo. Ni, nden tabattul man, ko nasaara'en mission en ngatta, debbo jooɗo, ɓe mbi'a o te'ataake non. Ɓe inda mo inde sœur ko nandi be muuɗum. Walla bo gorko o wi'a o te'ata, ɓe mbi'a mo père, walla ko nandi. O jooɗo kam o te'ata non, Silaama kam dagnaay ɗum julɓe. Silaama kam, ɗum bo Silaama jaɓanaay ɗum julɓe maajum. Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Ya ayyuha alladhina amanu, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, wa la ta'tadu, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin." To, deerɗiraaɓe, en ngiɗi ndaaren sababul i'rad ani zawaj. Ndaa no teegal ɗum yotti. En paami ɗabi'a ɓii Aadama ɗo ƴewno mo dow teego. En paami ɗum. Diina maako ɗo ƴewno mo dow teego. To en ndaari bo tawen jur te'aay. E jur bo te'aaka, duuɓi gorko man keyɗi teego. Duuɓi debbo man bo keyɗi te'eego. O ɗon maata, o bo ɗon maata. Ɗume waɗi ɗum? Lesdi men, lesɗe goɗɗe pat non nga'i. En ngiɗi mbiɗoɗen al i'rad ani zawaj wa sababi. Ɗoylaago teego be sababu mum. Ɗume wiyete sababu mum? Julɓe paama, bela to en itti sababuuji man, teele man ɗe keɓan ɗe ngaɗa. Tabayyana mimma taqaddam anna zawaja darura la ghina anha. Her ko mbiɗen ko saali ɗo, wangani en teego ɗum larura ka wala jeynitaare haa mum. Wa annahu la yamna minhu illa al ajzu wal fujur, aw al fujur. Wala ko hatta teego, sona tampere walla bo geddal, caka ɗiɗi. Imma goɗɗo o tampu, ko o tampu o waawata no o teera ngam huunde, walla o tampu gal ɓandu maako, walla bo o geddo Allah. O te'aay teegal ngal annduɗen, amma o ɗo te'i teele ba ɗe jahiliya marno. Bana Umar bin Khattab o wi. En paami bo rahbaniya bo wala haa diina taƴaago teego jooɗo non. To, en anndi bo ɗoylaago te'aay ɗo, ɗum daɗnan, ɗum faatnan dow ɓii Aadama boteeji ɗuuɗɗi. Mo te'aay wala ɓinngel, mo te'aay en kolli torraaji mum, ɗum goɗɗo taweten cakitiiɗo, ɓurna haa ummaatooje kam pat, ɗum goɗɗo laatiiɗo ɓaawo, eftuɗo dongal teego, kanyum on wiyete maroowo. Ka ɗo man na ɗum he'an famnugo jam'aare julɓe, sey ɓe ngaɗa no teele man ɗe ngara. Wa kana hadha kafiyan fi daf'i al-jama'ati al-muslima ila al-amal ala tahyiyati asbabihi wa tafsiri wasa'ilihi. Ɗo, deydey ko mbiɗen man ɗo, ɗum yerɓan julɓe, ɓe ngaɗa ɓe kuuwa ko waawata waɗgo sababuuji teele be no ɗum waara ɓiɓɓe Aadama en teera hakkunde rewɓe be worɓe. Walakin ala al-aks min dhalik, amma kofol man, badal julɓe ngaɗa laabi baawanɗi waɗgo teele peeco hakkunde rewɓe be worɓe, yimɓe ngaɗi laabi paddotooɗi teele man, ɗe ngatta hakkunde rewɓe be worɓe maajum. Haa yimɓe nganndi be hoore mum, ɓinngel hewti ɗon wandi be hoore mum, gorko hewti kanyum bo ɗon wandi be hoore mum, saaro debbo be saaro gorko ɗon ngangli, al'aadaaji ngari pali, kuuje goɗɗe ngari pali, accata debbo heɓa gorum, accata gorko heɓa debbo, accata baaba ɓiɗɗo debbo fofta, accata baaba ɓiɗɗo gorko bo fofta. Ɗum ɗo fali be kuujeji ɗi ɓiɓɓe Aadama en ngaɗi. Ni. ولكن على العكس من ذلك خرج كثير من الأسر, leƴƴi maranɓe ɓiɓɓe rewɓe maajum be worɓe maajum, ɓe ngurtake ɓe njoofi samahatul Islam. Hoyeende diina Islam waddi ɗo, ɓe njoofi nde. Koyɗum masin te'ego, huunde hoynde. Pamarum o waawata te'ego to en lorake dow no Islaama wi. Amma nde yimɓe njoofi ɓesdi giɗaaɗe muuɗum warti naa moye fuu waawata te'ego. Ngam leƴƴi maajum, rewɓe be worɓe maajum, baabiraaɓe muuɗum, leƴƴi muuɗum, caɗni ngaddi kuuje goɗɗe feere, acci bo ko Islam anndini. فعقدوا الزواج ووضعوا العقبات في طريقه. Ɓe paddi te'ego warti jonta kam haa ummaatoore ɗo te'ataako. To a ƴami goɗɗo ɗume woni caɗɗum jonta, te'ego o wiyete woni caɗɗum, alhaali kanjum ɓuri buutaago. To silaama ko wi kam, walaa ko buuti ban te'ego. An on no mba'ata non, amma to a wa'i ba silaama wi te'ego. Ko moye goɗɗo to o timmidi haa diina maako ni, o te'an, Allah jayintay bo ɓe ngona. Amma zaman jonta kam, te'ego man ɗum haɓɓaama, ɗum saati, ɗum te'ataako. وخلفوا بذلك التعقيد أزمة تعرض بسببها الرجال والنساء لآلام العزوبة وتباريحها. Ɓe acci duniya pat jawarru, ɓiɓɓe rewɓe coyi te'ego, worɓe bo coyi te'ego. To, ɗum ɓilli, ɗum ɓilli, ɗum warti ɓe ɗon teera teeɗe ɗe Islaama man tappuno. Debbo ma waɗa no waɗi, gorko waɗa no waɗi non. Ɗum ɗo, deerɗiraaɓe, berniiji be yaasi wuro pat ɗum ɗo wangi. En fuu ɗum jotta ko mbiɗen ɗo huunde nde annduɗen. Ko moye woodi ko jooɗori ɗum. Imma worɓe o mari ɗon jooɗi dow hoore maako, o wandi e maɓɓe. Ɓiɓɓe kaza, ko saare maako o soori ɓe te'ata, hakke teele caɗi. O bo woodi rewɓe non kaza haa saare, ko o soori saare maako waawata waɗango ɓe al'aada teegal kamɓe bo. So o ɗo jooɗi non wandi be maajum. To, ɗo kam yaasi wuro non ɗum wa'i, nder wuro bo non ɗum wa'i. هذا من جهة. ومن جهة أخرى, o wi sababuuji maajum ɗi ɗon ngoodi dalilaaji jur. أولا kam, o wi: ومعظم أسباب هذه الأزمة ترجع إلى التغالي في المهور. Aran kam, sababuwol ɓurngol mawnugo kam saɗnugo sadakiiji, o wi. وكثرة النفقات التي ترهق الزوج ويعيا بها. E kuuje gatteeɗe man, kaɗanɗe gorko maajum te'ego, o waawata. Deydey ko o mari kam fuu he'ata te'ego maajum. Walla bo to o te'ini ɓe ta'i bo non. To o te'ini o ta'i. Ko o filanno haa luumo ɗo, teegal maako hoydan ɗum pat maajum. Ɗo kam sababuwol gootol. وهذا من جهة، ومن جهة أخرى فإن تبذل المرأة وخروجها بهذه الصورة المثيرة ألقى الريبة والشك في مسلكها. Gal jiha ɓiɗɗo debbo ton bo, yoofgo mo, o yiilo, o wanca. Ko mo yiɗi te'ego mo miijo non, pottuɗo be maako babal kazawal, o dari be gorko yewta babal kazawal, warta ko moye numi te'an mo miijo haa maako, seka haa maako. Ɗum bo ɗum haɗi rewɓe bo te'ego. Nangtaare, mojitaare, de'ugo, lenyol ɗon ɓooci, ɗum man ɗum walaa haa rewɓe bo. Ɗum bo laati gorko maran haaje te'ego lebbi 12, ban ɓiɓɓe rewɓe ngancirta wuro men ɗo, o tulla mo o te'a sam. Mo o ƴami pat kay daaya waane ɗo, yimɓe ma anndaa haa o waalata. Nde on man ɗo ɓurta nyallugo waala man non. Heɓa ta te'owo mo. Ngam yeebaare saaro'en maajum. To, ɗiɗi ɗo won sababuuji mawɗi. Mawɗi man kam kanjum. Ɓikkon man kon rabbaaka gal jiha rewɓe ɗo, ɓe mawni, acci mawneego mawndi diina. Mawndi ndi Allah yiɗaa corok ɓe mawnata. To ɓii Aadama wi yendan be maako, naa ɗum ɓii Aadama julɗo ɗabiyaaji. Julɗo innde non, ɗabiyaaji maako no o wa'i kam. To innu wi suɓtan debbo mo annabiijo tindini ɗo, na o wancan calaaje 1000 hidde o heɓa debbo maajum. Toy on man woni? O heɓan ŋarol, o heɓa baaba mum be jawdi, heɓa baaba muɗum nder yerima'en, o heɓan be laamuuji. Amma debbo mo shari'a wi man o tefata, on kana o wancan jur. Mawnude mum, yaake mum, no woni, ɗum kam o tefan hidde ko o heɓa. To saɗgo irin ɓee ɗo, saɗni teele. Warti jur ɗo jooɗi, hewti, amma nana ɓe mbi'a goɗɗo duuɓi 10 e kaza, walaa goɗɗo gooto muuyi mo. En ƴamata sababu maajum na? Walaa muuyɗo mo ɗo, ngam woodi ko hulete haa maako maajum. Amma to sifaaji boɗɗi ngaɗino, woodan giɗoowo sifaaji maajum wara haa maako. To en ngiɗi ngewtanen mushkilaaji man ɗiɗi. En paami kanji paddi teele. Mushkila arana kam, o wi ŋeernugo haa sadaki, saɗnugo sadakiiji. Ɗum lattake huunde saɗnde ɓurnde ɓii Aadamaajo sembe. Goɗɗo waawataa hokkugo deydey ko sadaki man yiɗi ngam o te'a. Ɗuuɗgo bo nafakkaaji ɗaɓɓeteeɗi hidde ko teegal waɗa. Amma ɗo kam wonan haa gallifiiɗo deftere man woni ɗo, ton on wi'ete irin maajum woni. Haa men kam, min kam mi wi'ata non. Saɗgo sadaki kam, na meeɗaay waɗgo haa lesdi men. Tagu meeɗaayi nango diga ɓe ndokkata ceede ɗo kam, sadaki ɓuri boro 100. Bo yehi moodiɓɓe mbi'ata sadaki saalo boro 50. To, jonta to en mbi'no derke'enji ɗo pat ko moye wadda boro 50 te'ana, ɓurna fuu te'an. Nana sadaki salori ɓe. Woodi ko fadda sadaki kam, go'o kam ɗum shari'a Allah, ɗum geɗal debbo. No o hokka fuu o wanyantaake. Sayyidina Umar wolwi dow haala famɗugo sadakiji ɗo, debbo ummi nder waazu man jaabi mo, wi mo, "A harminan min ko Allah dagnani min na?" O jangani mo aya, o wi, "Wa qad ataytum ihdahunna qintaran." On ndokki gooto maɓɓe waagaare. To sadaki kam, alhamdulillah, aranno ma na ɗum caɗɗum, sakko nde moodiɓɓe ngaɗani yimɓe bo haa meeɗen ɗo ɓe ndaari, na ɗum heɗɗingo dow shari'a, amma ngam wallugo teele man, ɓe mbi'ata sadaki saalo boro 50. Non ngi'eten yimɓe ngatta. Ɗume saɗi haa boro 50? Wala. Ɗum ceede goɗɗo holtirta julde suumaye ɗo tan. Nden to yimɓe accuno holtugo na ɓaŋanno. Dawrawol gootol boro man 50. Sadaki kam na ɗum caɗɗum. Sakko bo 20 ɗon ɓaŋa en ɗon ngi'a, 30 ɗo ɓaŋa en ɗon ngi'a, 40 ɗo ɓaŋa en ɗon ngi'a. Sadaki kam na kanjum mbolwanten. Amma ko ngiɗɗen mbolwanen kam, ko ngadduɗen palɗen Allah be annabiijo annda ɗum wi'ay ɗum. E diga hande bo itten ɗum haa nokkuuje maajum. Itten accen je Allah wi man. Wondo sadaki yahan boro 100, kuje ɗo itto, non ɓuranta gorko. Non ɓurantano mo. En kooco jonta ndaaren, ɓii Aadamaajo haa men ɗo o yiɗi o te'a. Diga nyande o wi o te'an ɗo, o fuɗɗa waɗgo haa dokke kam. O waɗa dokke. Debbo man o siwa famrugo be mum, amma nde julde yaali be ɗumani kam pat, fodde al'aada tawaaka kam, o halkan bana ko debbo goɗɗo ɓaŋɗo haa saare muɗum halkata. Ɗo ka o huuda e maajum zamanuuru. Wakkati ɓaŋgal duunake, sadaki kam moy ƴami ɗum? Jotta kam to ɓe nyande ɓe tabitinan ɓaŋgal, Allahu a'lam diga toye ɗum ummi, ɓe mbi'a jotta kam sottirdu waɗi. Ko gawri soori borno sey to o yaari ndi. Gawri ndi yaha be turmiiji maari bo ndi yarata. Allah andi to ɓe ɓaŋan buhuure, to ɓe ɓaŋan sottooɓe ndi. To gawri be turmiiji maari ndi yarata. Ɗum ɗon dari bo ŋa'ini cir, a numma deftere Allah wi ɗum. Turmi bo, ɓooyma gootol, jonta kam to a yaari gootol ɓe njawe. Goro ɗereeji ɗi tati. Ɗo kam innde maajum sottirdu. Gawri, to ɗum heɓi ndaare ɗon be maaroori mum, nden be turmiiji. To ɓe mbi'a bo ndego kam, waato turmiwol gongol bo ngol cobbe ɗon nder ton kangol bo. Wa, ɗo ngeendam men ngewtanmi dey, haa paamen ko fadditeego haa men. To en ngiɗi ma ɓaŋten ɗum, rewɓe ɓaŋta ɗum, worɓe bo ɓaŋta ɗum, duniya feeco, teele man ɗe ngaɗa. Sadaki kam na kanjum haɗiteego. To en paami ɗo, nangi gaɗa sadaki, gawri ɗo boro maari 17 jotta. Hande ɗo mbi'en nder lewru saalindu ɗo goɗɗo ɓaŋɗo. Gawri be turmiiji man ɗi o yaari ɗo, be goro man, be hande cobbe ɓe mbiyata ɗo, ɗo kam o timmini deydey takkirɗi nalle wara ɓaawo man. Nalle saalo leeda be ɗerewol warta be turmiwol. To na haa ɓiɓɓe Aadama ɓikkon muɗum njooɗo man non. To, ɗo bo ɓe mbi'a ɗo bo ɓe ɗo takka nalle. Turmiwol gooto walla bo ɗiɗi. Ɗo kam haala sadaki kam siwa. Ɓe takka ɓe timmina, jotta kam ɓe njahan ɓe kaɓɓoya. Ɓe njara sadaki go. Ɗuɗɗum man ɗum boro 50. Ko ɗum he'i? Na kanjum woni caɗɗum. Min kam mi wi'ay sadaki caɗɗum. Sadaki kam wondo 100 goɗɗo yaari bo, to na ngam ɗabi'a lesdi men fotti wi 50, mi yi'ay ɗuɗgo maajum. Ɗum hakke debbo, na ɗum huunde ɗuunde. Amma nda ɗuɗɗum kam, ɗo kam nangi ɓuri boro 100. To, wuttudu gorko koyɗen ɗo kam, ko hatta mo teego. Ɓe njaara kuuje. To ɓe njaaran kuuje ɗo, o yaara kuuje debbo maako. Ɓe mbi'a mo kuuje daada bo waray. Ndego ɓe mbi'a mo a ɓaŋata ngam a wadday kuuje daada. Daada on wi'ata turmiwol mo waray ɓiyum wurtataako. To na Iblisu heɓi ndake haa ummaatoore, ɓe mbi'a mo a yaray bo kuuje baaba. Ko hawti baaba bo be ɓaŋeego kanyum bo ko hawti ɗum? Ɗum moy hawti mo be kuuje ɓiyiiko ɓe ɓaŋata? Daada ɗum daada, ɗum esa. Gorko bo ɗum esa. An kam to caahu maako ummake o saaho, amma lowgo ɗum nder sarɗiiji ɓaŋgal. To ɗum warayi ɓaŋgal ɓaŋata. Nana ɗum nyiŋa, ko ko waɗani baaba, ko ko waɗani daada, ɓaŋgal man ngal ɓaŋata. To a laari kuuje daada e baaba ɗo ɓuran sadaki saɗgo kanje bo. Wakkati jonta ɗo baaba tedduɗo ngole njaranta mo? Njarna mo alawoya wolla? Na a yarna mo boro, boro mètre, boro 10 kanko. Daada a hokkata ɗum gootol ɓe njaɓantama. Ndego to yehi famɗi ɓe nokkaɗi ɓingel ɓe takkana daada maajum. Turmi daada nayi, ɓingel bo nayi. Ni ka ɗum ɓangle ɗiɗi kawti njaadata. To, ɗo na sadaki haɗi ɓaŋeego, al'aada ka bo kanka wari lumbi, en mbaawan ittugo ka bo, gorko ittan ɗum, debbo ittan ɗum, ngam poften be torra. Ɗo kam, en tammi waylitawgal torra daada en man bo, gorko ko ƴanɗen dillen. To, nden ɓaawo o waɗi ɗum ɗo man, haa ɓangal bo en ndaari torra maako, debbo sey o waɗa ɗum, doole debbo kam ɓe ndilata mo no waɗi fu kal, amma al'aada ɓe ngaɗa, ɓe mbi'a mo ngol goggo ɗon, ɗowrugol goggo. To, ɓe mbi'a mo fahin ngol yapendo bo tokkoto, to goggo heɓi ɗo on kam, yapendo ka ɗowataake, amma sey ba bo. To, ɗo derɗiraaɓe, kanjum faddi haɗi en te'ego be teego. Ko sey ɗum wolwe nder men ngam pisten ɗum. Ɓikkon men ɗo keɓa ndilla, worɓe te'a, rewɓe bo te'e. To, ɗo gal laawol gorko man. Debbo maako hannde kam kuuje ɓangal njehi ɓe ngartirani mo. To ɓe ngartirani mo debbo maako, sadaki waɗi, julɓe Allah ceedake teegal timmi, debbo on wara wi'a mo limtana mo kaddo ɓangal kesal fu, ɓe ngaɗa muygal jemmaare man, nden radio ma wi'a mo senga ka'e ni. To o yiɗi jam maako o wadda nga. Taasawo, daaro, al'aadaaji nandi be bana Islaama warayno. An ɗum debbo ɓaŋɗa, ɓe mbi'a sey daaro wara. Ɗume daaro man ko ngo watta? Ɓe mbi'a daaro, ɓe mbi'a bo na o wadday daarowo? Na o wadday daarowo? To, o wadda taasawo ngo ɗo, o wadda ɗum ɗo, o wadda ɗum, o waɗa kuukon a heɓtata kon, julɓe ngatta kon, a anndaa na julɓe ngatta kon. Ɓaade ɗum huunde tan wari hippi en gal dow. Jemmaare nde bo ɗum ɓangal debbo goɗɗo feere fahin. Ɗo sadaki saɗi na? Na sadaki saɗi, sadaki kam ko 100 o hokkuno ɗume watta mo? Booro 60 hokki ɗume watta mo? Nda kuujeeji paddiɗi haɗi te'eego kam. To ɗo kam wakkere gorko kowuɗen. To ɓe ittaay kuuje ɗo, na moy pat waawata te'ego. Goɗɗo o dunke te'ego, o waawata te'ego man. E en koddiro kuuje man ɗe pat, ɗume ɗe nafata debbo maako? O waɗa turmi tati haa sottirdu be gawri, be gooro, o hokka, ɗume mbiyata cobbe, o ɗowa goggo, o hokka yapendo, o waɗa fuu ɗo, ɗume bote debbo be maajum? Njaabe yam, ɗume debbo naftori be maajum? Kanko gorko ɗume o naftori be maajum? Baaba debbo ɗume naftori be maajum? Daada debbo ɗume naftori be maajum? Jawab man ɗo, sifir ala sifir. Sifir, wooda goɗɗo gooto, sey Seyɗan naftori be maajum. Debbo wala bote man, daada debbo wala bote man, baaba debbo wala bote man, gorko be saare mum ngala bote man, ɓe kuwani Seyɗan tan, kuugal feere wala. Ɗo kam ni, ɓe ceyni al'aadaaji ngari, njollake, haa ɗi ummi en annda, ɗi paddake en bo. Nde noy ɓe lorni kuuje goɗɗo a ɓaŋata ngam dalla cobbe ngaray? Nde noy ɗum waɗi haa nokkuuje men ɗo? Sadaki garɗum ɓe seediɓe, ɓe mbi'a mo turmiwol wane waray. Min goɗɗo biɗo yam, o ɓaŋi ɓangal kam yottake, amma goggo wi hoocan ɓinngel maajum turmiwol mum waray. Sey nde o wi ɗum o yoɓan ɗum ngol ko ɓaawo ndey. Goɗɗo ɓaŋɗo wi yam ɗum be nofru am nanmi ɗum. En kolli ko faddi, en kolli bo ɗum nafata, giɗɗo bo ɗum nafan bo wi'ammi ɗum nafan. O wi'ammi kuuje ngatten ɗo ɗe nafan. Turmiji sottirdu. Zaman naane kam, ɓe peta ɗi mouchoir, mouchoir ɓe cenda, ko moye ɗo waati, o wi'a nda leppol ɓangal sottirdu waati kam jokkiiɓe ɗum. Nde ɗum sotti, ɓe ngarti to ɗi ngari, ɓe cooroya ɗi, to ɓe coori booro jeenayi, ɓe cenda bo ɓe 100, sunku jeenayi jeenayi. Ko moye ɗo fiɓi sunku jeenayi warta, o ɗo seyi, o wi'a o heɓi kuuje sottirdu. Jurum ɗum meere. Gorko goo nder torraaji maako jotta kam ɓe ngari. Ɓe mbi'a jotta kam waalan ɓe haa maako turmiwol mum. Ɓe cudditan waane turmiwol. Haala ka o waawata faamgo e haaɗi. Na ɗum sadaki, na ɗum limce debbo maako, na ɗum hayru maɓɓe, na ɗum maslaha. To ɓe njooɗo, ɓe nyalla saare maako, ɗum bo fahin o loro o waɗa ɓangal gongal, o jaɓɓito ɓe asira bo. Jaɓɓito ɓe asira bo, ɓe ngara ɓe uduru turmiji, o gooro cabule, ɓe 100 turmi ɗiɗi, walla bo gootol, ɓe njaha ɓe coora ngol, ɓe cenda dala nayi nayi. Sunku nayi nayi, ɓe mbi'a wato ko moye yaha wi'a min keɓi dala 4 haa defugo saare wane min ngaɗi. Ɗo torraaji maako. Ɓe kooca nyande ɓe nyallata saare maako ɗo, ɓe mbi'a mo walima, mbatan nga. Jotta kam, en ngaylito gal wakkere torraaji jawmu ɓinngel deyel bo. Haa ndaren ko al'aadaaji man ngaɗi mo kanko bo. O bo woodi ɓiyum debbo. Ɓe ƴami, ɓe ngaɗi al'aadaaji, ɓe ngaɗi cobbe, ɓe ngaɗi kuuje fuu ɓe timmini. To, jotta kam, kanko bo hokkan ɓiyiiko. Nyande ɓe kaɓɓanan ɓiyiiko ɗo, ɓe ngara e mofto e kaɓɓana ɓiyiiko, ɓe ngadda sadaki, teegal haɓɓi. Jotta kam, kanko daada o ɗo, o faggano ɓiyiiko, ɗo kana ɓiyiiko to yiɗi waɗanam kuuje million. Wala ko shari'a wi'ata mo. Bana gorko bo to yiɗi waɗa debbo mum ko yiɗi fuu, no ɗum ɗuuɗiri fuu wala paddoode. An baaba be daada debbo bo, ko ngaɗanɗa debbo ma kam, a anndi, ɓiya kadi. Ko ngaɗanɗa ɓiya kam, a anndi maslaha mum. A anndi bo e ɗum yahata. Taasaaje maako o taloya, leɗɗe maako ɗe maako, leece je maako, amma en mbolwano goɗɗum. Torraaji keɓɗi gal saaro ɓiɗɗo debbo. Daada ɓiɗɗo debbo o, ɓe mbi'a mo sey o waɗa faggo, faggo on bo be baabuuji maago mufassal. Ngo woodi nyorɗe ni, faggo ɓe mbi'ata ngo. Ngo woodi taasaaje irin nyamruɗe ni, ngo woodi jarduɗe ni. Ɗum ɗon jooɗi, to gootel ngakki ɓe mbi'a na waray. Bana o waɗanta ɓiyiiko ɗo, o ɗon reeni to faggo ngo waray, o reeni hoore maako e ɓaŋgo ɓiyiiko. To na o yiɗi nyaamgo neɗɗaaku maako kam, o fotay wi'go o yaran ɓiyiiko bila faggo ɗo. Faggo ngo ɗo sey hulnaare woni haa maago. Walaa ko woni haa maago. Ndego ɓinngel walaa ko mari, amma tawa makengeeje booɗɗe ɗume kam fu ɓe ngaɗani faggo ɓe mbiyata ɗum. Torra arana gal jawmu ɓinngel deyel. Ɓe njaara ɓiyiiko, ko o waɗanta ɓiyiiko ma walaa. Ɓe mbi'a mo yaha o wurtina taasaaje gorko. Daada muɗum daro wi'a, be ƴamtugo ƴamtata mo, to taasaaje am, to pawte am, wi'ata mo. Ɗum ɓiya ɓaŋi sike, ɓinngel ma ɓaŋi de a ɗon ƴama taasaaje ɗo. Ɓii Aadamaajo ɓiyiiko ɓaŋa, na o dokkoowo esiiko, o ƴama esiiko taasaaje. To diina wirnake hakkilooji, to diina sotti hakkilooji, semteende bo itto. Goɗɗo ndookiɗa ma no ɗum wante sakko esa ndookotoɗa. Ɓiya on ɓaŋi hannde ɓaŋgal ɓiya, ngara daroɗa mbi'a a ƴamtan taasaaje ha maɓɓe. Yimɓe debbo ɗo, sey ngaɗana mo taasaaje. Ɓe ngaɗana bo rewɓe wonɓe ha saare bo taasaaje. Huunde muskilaare masin. Goɗɗo laafuɗo no ɓaŋirta ɓiyum. Ɓe njaara ɓinngel go. To ɓe njaari ɓinngel man, mbatan nga ɓe mbi'a ɓe njowi nga dow gorko, dow baaba ɓinngel. Ɓe ngiɗi nagge, ɓe ngiɗi mbaala, ɓe ngiɗi ni, mbatan nga on nyaama booro 100. Sadaki ɗo waɗa booro 100 na? Booro 100, booro 200. Booro no yotti fu mbatan nga ɗon nyaama. Mbatan nga ɗum sunna, amma na sunna dow gorko woni. Annabiijo wi ɓaŋnooɗo ɗo, "Awlim walaw bi shatin." Waɗ mbatan nga ko mbaala an mari. To gorko yiɗi hirsa gortogal, to yiɗi hirsa ngeelooba, na baaba ɓinngel waɗanta mo mbatan nga maajum. Kanko ɓaŋɗo mari mbatan nga maako. Kanko wadda kuuje maako. Ko o waddi ɓe ndefana mo. O ƴewno yimɓe maako nyaama. Ɗum sunna annabiijo waɗi ɗum, amma nana baaba hokke ɓinngel defane ha saare ma mofta yimɓe nyaama kam. Ɓinngel o hokki ma, a ɓaŋi ngel. Fahin bo o fuɗɗita accugo sefene saare maako, hooca booro 100 o yara saare ma o sefnoya ɗum. Torraaji man gal ɓiɗɗo gorko ɗo, en limti ɗi haa ɗi mbaalake, nda torraaji gal baaba bo. Allah anndi yimɓe noy haala mbatan nga haɗa ɓe hokkugo ɓinngel maɓɓe, ɓe mbaawan na? To a hirsay, innde ma yiloto ha nder wuro. Haa kirsa a walaa booro 100 ɗum yiɗi. Pamarum, pamarum, a halkan booro 40. Sey mbaala, na ɗum layha, na ɗum haala ndaran kama. Gorko ɓaŋi, to o yiɗi o hirsa nagge, o yiɗi o hirsa mbaala, o yiɗi o waɗa kusel luumo ɗo kam, kanko mbatan nga maako be darja maako kadi. Kanko yiɗi yimɓe maako ngara nyaamana mo. Sunna man kam, en koro ka haa ka woni. En njoofo baabiraaɓe ɓikkon. Gorko ɗo, kanko mari mbatan nga be yimɓe maako, saaro'en maako, ɓinngel maɓɓe ɓaŋi, ɓe ngaɗa mbatan nga maɓɓe. Yimɓe debbo kam, to ngiɗi ndefa kadi. Defgo kam, nde kamɓe wiyete gal debbo, na ɓe ndefa, amma kamɓe sey ɓe njaara huunde fuu be bononda, be fantalla, mo waɗay ɗum bolweteeɗo, ɗum masiibo kanyum bo mawɗo masin, deydey ko faddi te'ego maajum, deerɗiraaɓe. To, min kam mi waawataa mi limtida, sey njehen haa marɓe defte man ɗon nder wuro ƴamen ɓe. Ɗon marɓe defte man kaɓɓe kaɓɓe. Min kam seeɗa go non anndumi haa maajum, amma defte man ɗon ko mi wi'ay bo ɗon nder maaje. Goɗɗum kam baabuwol man to ngol waray ɓaŋgal man ɓaŋataa sam. Goɗɗo wi no ɗum bo ɗum warta, en meeɗay yiigo ɗum. En meeɗɓe yiigo debbo irin ko ngatten man ka shari'a na? Ɗum bo en meeɗay yiigo ɗum. To ɗo paddooɗe gaɗɗe haa waato haɗgo teele haa men. Maana man mafhum, to en kooco ɗariiqa sunna, goɗɗo ɗon muuya debbo, o ɗon waɗana mo dokke, en kaɗay. Muuyoowo kam, na o ɗaɓɓan yiɗeego, ndego o foti o hokka debbo maako dokkal mo o muuyata man, foti ndego saaro'en man fuu o sooda huunde wonde o hokka ɗum caahu, en limataa ɗum. Amma kanko yiɗi waɗi ɗum bo walaa donɗo mo haa maajum. To wakkati haɓɓoode waɗi, o waddi sadaki maako, to o yiɗi booro 50, o yiɗi 100, o yiɗi 30, an kam fodde no o waddi, torra maako walaa haa maajum. O waɗi sadaki maako, o timmini, o ɗaɓɓi limce debbo maako, o neldi. To ban fodde al'aadaaji men ngoni. To al'aada ka hallay kam na en ngewataa ɗum. O waddi limce maako, be hooƴoɓe debbo maako, ko ani mo debbo koori, halas, o wadda nyamduuji maako ɗi o mari, yimɓe debbo man ngara ndefa ɓe ndilla, woodi torra maaɗen haa maajum? Ɗume an lenyol baaba debbo torriɗa? Baaba debbo torraaki. Onon gal yimɓe debbo bo, ɓinngel mon ɓe ɓaŋata. Ɓe ngaddi sadaki, on ngerdake teegal haɓɓi, yo jam, ngaɗanon debbo mooɗon moota to on ngiɗi. To on ngiɗi ngaɗanon mo leggal, to on ngiɗi ngaɗanon mo leeso maako. Gorko on ngannay ɗum, on ɓillaay ɓinngel mon, onon danyi ngel, on ngiɗi ngel, ngaɗanon ngel. Ngel yaha suudu maagel, ɗo bo on ngalaa torra. Kala ko ngaɗanɗon ɓinngel mon fuu jey mon. Amma accu ɓinngel mon, ndokkon o taasaaje diga sodgo on ɗon ɗeɗe waane, ɗeɗe waane. Torraaji man ɗi ɗuuɗi, deerɗiraaɓe. E to en ceekaayi goonga man ka, ɗum tammi fettugo dow meeɗen nyalde wonnde feere. Ngam ɗum ɗon morlotira dilla masin. Huunde man nde faddotiri. Al'aadaaji kam, boɗɗi kam acce, amma kalluɗi kam walaa no acciren ɗum. Teegal ngiɗɗen wolwango man ɗo, ngam ndaaren dow maharde ndeye teele man njahata. To deerɗiraaɓe, sey kooten numen ko mbolwuɗen ɗo. Non ɗum wa'ina na non. Ko ngatten man kam ɗum woodi bote haa men na? Ɗum woodi ɗumeejum haa maajum? Walaa maslaha ɗum mari. Yimɓe debbo ngalaa bote maajum, yimɓe gorko ngalaa bote. Sey torra. Goɗɗo jaloowo en kam, Sheyɗaanu waɗi paddooɗe mum, waɗi taqidaaji muuɗum, halas en torrorake be maajum. En ɗon toro Jawmiraawo o hanndo en, o lorna en dow faandaare. To kadi, ɗum huunde saɗnde, ɓoortaago al'aada ɗo, caɗɗum masin haa nafsu. Ngam tarkul al'aada e mbi mawtun, accugo al'aada kam ɗum maayde. Amma bo na ndikka to en poondi maaygo man ngam diina meeɗen woota. To en ngartiri dow ɓoocaare ba mbiiɗen ɗo, goɗɗo wara ƴama ɓinngel, o waɗana ngel to yiɗi dokke maako, en kaɗataa mo. Nyande sadaki maako, o wadda, ɓe kaɓɓana mo teegal maako, o waɗa limce debbo maako, o hoo'a debbo maako. Enen bo to o ƴami en debbo, ndokken mo debbo, ngaɗnen ɓinngel men, walaa ƴamɗo en feere. Ngaɗnen ngel leeso maagel ngo ngiɗɗen, ngaɗnen mo huunde fuu, fodde baawɗe, njaaren mo suudu maako. Gorko bo nyiɓa suudu mum, nastina debbo maako, o sooda kuuje nyamdu maako, ɓe ngaɗana mo nyamdu maako. Woodi torra haa maajum? Walaa torra. En pat anndi ka ɗum koyɗum. Enen cukloroɗen be ɓinngel men. Kanjum laarani en. Kanko bo ɓaawo sadaki be kuuje ɓangal maako ɗo, o sukloro be hoore maako. O nyiɓana suudu maako hoore maako, o waɗa nyamdu maako be hoore maako. Walaa haala ɗum ɗo, walaa ɗum ɗo. En pofti huunde hoyi, amma jonta ɗo, ɗo wolwe wi'e sadaki hadneteego. Na sadaki. Sadaki kam saɗgo mo haɗaay. Jur mbiyeten waddu booro 100 te hannde hannde jaɓan. Jur to en mbi mo ni o hoocan. Booro 100 kam jur waawi baawɗe muuɗum. Amma na sadaki haɗi, al'aadaaji cakluɗi ɗi bo en ɗon moltoro Allah be maaji. Ngam ɗi mballataa en. Kanjum waɗi al'aada to ka wari, ka yaadi be diina, ka torraay, al'aada man haɗataake haa diina. Kam man mbiiɗen muuygo sahaago ɓinngel maajum ndego, hannde waato to yiɗi sahaago saaro'en maagel, fodde kanko yiɗi, na ɗum huunde, na ɗum doole mo, walaa gacce haa maajum. Yo, deydey ko ngaɗeten al'aada ka torraay kam, ɗo kam walaa gacce haa mum. Amma al'aadaaji torruɗi, ɗi kam, sey rewɓe on ɗon njooɗi, on ɗon nana. Allah kam anndi mi yottini haa mon nelal muuɗum. To on kewtinan, to on accan, on nani darngal bo on nanɓe. Ko watte maajum ɗo, en koyno ɗum, en coccino ɗum, en poondo be wuro men ɗo. To en mbo'ini wuro men ɗo, duniya pat tokkoto en. Suy bo en ngaɗi sunna sanatan hasanatan fil Islam. En ngaɗi huunde woonde. Amma deerɗiraaɓe, ɗum ngiɗen ngatten ɗo, ɗum ɗon yaara en haa onde saklunde marɓe ɓikkon ɗo. No ɓikkon man tammi te'ireego? Ngaari, ngaari mbaatanga goɗɗo waawan hokkugo ɓiyum? No ɗum waawroto? Layhaaki ngaari, no o hokka ngaari haa ɓe ngaɗana mbaatanga? Na o waawataa. E marɗo ɓiɓɓe worɓe, kanyum bo al'aadaaji ɗi pat haa o waɗa ɓikkon maako 10 kon te'a, o waawan na, deerɗiraaɓe? Torra man dow men tammi loraago. Sukaaɓe, goɗɗo giɗɗo te'ego, o woodi booro maako 200 o te'a, no ɗe te'ranta mo? No ɗum waawroto? Sottiru tan hoo'an 50. Deydey ɓe ngari jotta kam, o ɗowi goggo, o noy noy, kanjum bo hoo'an 50. To ni haa teegal maako ngal timmana, ɗam te'ataako. To kadi ɗum goonga mbiiɗen, deerɗiraaɓe, min kam mi yiɗi to lewru suumaye ndu waɗi, bako ndu dilla kam, ngaɗen ɗum l'hôpital, ndokken kinin ceeken fuu, on anndi? Ndokken kinin ceeken. Woodi yaake feere kinin non mbolwen koyɗum. Yaake feere bo sey ndaaren nyawu ngu kam sey be seggo, ceeken kanko bo itten ngo be seggo. Ɗo je mbolwumi ɗo, ɗum nyawji ɗi seggo, kanji kam nder maajum ɗum woni. To Allah cenɗo o yamɗini haa nyawu maajum, kabden deerɗiraaɓe en pat koocen laawol paandingol, lenyol debbo sukloro be haala ɓiyum tan. Ɓe ngaɗana ɓiyiiɓe baɗi mum, ɓe njo'ina ɗum suudu mum, ɓe pawna suudu mum, ɓe telana ɗum fodde baawɗe maɓɓe, walaa ƴamɗo ɓe. Gorko bo suklo be haala no ɓiyum, kanyum bo no te'ira, no sadaki muuɗum, limce debbo muuɗum, be suudu mum haa debbo jotto, halas, ɗo kam fodde baawɗe, mo turmi 3 baawɗe mum, gadduɗo turmi 20 baawɗe mum, na en ɓillaay mo. Amma nda al'aadaaji paliiɗi kam, ɗin kam ndikka to ɗi paltake. Nyande man en tawan wallahi goɗɗo ɓaŋa lenyol pat ɗo fofti derem to ɗi ngaɗi ɗum. Amma jonta gooto ɓaŋata lenyol pat ɗo wulina non. Ngol fuu ngol ngulenga. Ɗum huunde sinkata, ɗum masiibooje haa lenyol, haa ɓangal man ngal timmi. No ngal tammi warugo barka haa maagal. Amma to en koyi je mbiɗen ɗo kam, bi suhula. En tammi yiigo, mi ɗon nufi to Allah muuyi mi jangana en taariha ɓangal ɓiɓɓe annabiijo, be bo yoga nder rewɓe maako, haa ndaaren no ɓe ngaɗanno, no ɓe ngartirta sottirde ɗon na walaa haa pellel maajum. Ndaaren ɗum kadi. Allah foondu en. Subhanallah walhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار يا رب العالمين. Alhamdulillah, deerɗiraaɓe, en ndaari haa darseere saaliinde haala kimmiɗiniika masin. Laati mas'ala teegal naa ɗum huunde famarde haa Allah ceniiɗo, bal ɗum huunde mawnde masin masin, dow maare ngeendam ɓiɓɓe Aadama mahi. Heɓgo wo'ina asliiji teele, ɗum waɗgo barka haa ngeendamji ummaatoore. Ɗum waɗgo sunnaaji Jawmiraawo ceniiɗo ɗi khayru kam fuu kiɓɓa dow ɓiɓɓe Aadama'en. Nder darseere janngaande keenya man en ndaari ɓural teego, en ndaari khayruuji teego, en ndaari hikmaaji ɗi Allah ceniiɗo waɗi her ɓii Aadama o te'an, ɗumeejum hikmaaji ɗi laatanta mo be teego man. E bo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o waɗi teego man woodi haa muuɗum khayru mo ummaatoore, khayru mo ɓii Aadama laatiiɗo teeɗo gorko man be debbo fuu. To nden ɗum huunde nde ɓii Aadama solanta masin, huunde nde ɓii Aadamaajo ɗaɓɓata fodde baawɗeeji muuɗum, sey ko haɗori haal. Amma be laataago maajum ɗum kimmiɗiniiɗum masin fuu, deerɗiraaɓe, en ndaari bo arqala ko faddoto ummaatoore haa khayru man. To teego bo walaa waɗaay, teego walaa waɗaay, yiɗi sali teego waɗan. Amma noy teego man warata? To en keɓi laabi booɗɗi man ɗi Allah yiɗi man ɗon kuuwa ma, ɓiɓɓe Aadama'en teeran be maaji. To en ndaraaki ɗin man kuuwi bo, laabi ɗiya kam kuuwan. Non ngi'eten jotta bo, en ɗon mbi'a ɓiɓɓe Aadama te'aay, amma naa ɓe ɗon te'a? Naa ɓe te'aay? Ɓe ɗon te'a, ɓe ɗon kooƴa rewɓe man, ko Allah yiɗaa man fuu ɗon waɗa. Nden kam ko laati maslaha ummaatoore nde ɗo, waato haɓdugo teele man, asliije man ɗen ɗe ngaɗa. Ɗo woni hallu. Amma taa te'e kam en ngalaa baawɗe man, ɗe te'eteeɗe fakat. Rewɓe man ɗon te'e ɓe fuu, innde debbo pat jonta ɗon te'e. Teegal ƴamen kadi ngale o te'ete man, teegal ngal diina man anndina, walla bo teegal giɗaangal maako be mo o yiɗi non. No paddortoɗen ɗum? Sey haɓdugo teele ɗe Allah ceniiɗo waɗi, ɗe annabiijo maako sunniɗini man ɗo, ɗen man ɗe kuuwa, ɗe ngaɗa. Be waɗgo maaje ngi'en barkaaji ngaɗi haa ummaatooje. Derke'enji men laato ngoodi huunde, ɓe ngoodi neɗɗaakuuji, ɓe ngoodi alhorma, leƴƴi mbandira, leƴƴi ngiɗootira, khayru be suno be seyo fuu hawta ummaatooje. Ɗo pat be to ummaatoore man nde ɗon teetetira man ɗum heɓata ɗum wara. En ndaari hidde ko njokken boliiɗe men ɗo, seeɗa goo nder ko ngiɗen keenya, araqil, arqala, ɗume kadi ban teegal khayru mum foti ɗo, ɗumeejum hakkilooji ndaari ko haɗi teele man waɗgo. Ɓiɓɓe Aadama'en naa ɓe te'ataa, ɓe ɗon te'a jotta bo. Maana teego man ɓe ɗon ɗaɓɓa rewɓe ɓe ngonda be muuɗum. Amma ɓe te'ataa kam ban no Allah ceniiɗo yiɗi, sakko barkaaji goo ɗi laato. E ɗume wi'ete sabab? Sababuuji man ɗiɗi, hanki en mbolwanino gootol, gootol bo en mbolwaay dow muuɗum jur. Sababu gooto kam, moodiɓɓe ɗon mbi'a ghala'ul muhur, saɗgo sadakiiji. Amma naa haa lesɗe sadakiiji man caɗi. Lesɗe ɗon, hidde goɗɗo te'a debbo ɗo, yahan million debbo ɓe hokkata sadaki. Lesɗe goɗɗe ɗon, na'i baakin 20 sadaki debbo maajum. Lesɗe goɗɗe ɗon, kaŋŋeeri ɗuundi masin. Ɓiɓɓe Aadama'en ɗon njooɗi, rewɓe ɗon njooɗi, goɗɗo walaa ko te'ira man sadaki salori mo. Haa lesɗe Araɓɓe ɗum ɗon saɓɓi masin banni ɗo. Al'aadaaji man ɗon jur. Amma haa men kam, en ngetti Allah, en tawaay saɗgo sadaki maajum. Haa jonta bo, sadaki saɗaay. Goɗɗo, en ɗon kaɓɓa teele be booro 15, en ɗon kaɓɓa teele be booro 20, en ɗon kaɓɓa be, hannde ka to en nani 50 ma, mbi'en teegal man ngal waɗi sadaki. Amma ɗume ɗum he'i jotta be do'aago ceede ɗo kam, booro man 50 fuu, na ɗum he'aay booro 20 naane? To, ɗo kam na ɗum huunde saɗnde. Laafuɗo ɗo haɓɓira be no waawi, marɗo bo ɗo yotto 40, 50 maajum. Amma haa meeɗen kam, woodi kuuje nasti haa teele man, ɗe ngalaano haaje nastugo. Al'aadaaji waɗi ɗum. Amma al'aada ka accete to ka woodi maslaha, ka tappotiraay be diina, al'aada riiwataake. Amma al'aada ngarka tappotiri be diina, ndiiwen ka itten. Al'aada ngaɗka torra bo, kan bo itten ɗum. To al'aadaaji meeɗen man ɗo, ɗi ngaɗi torra, ɗi paddake worɓe be rewɓe man fuu. Hanki en limti ɗum bi tafsil, haani mbiiɗen, haa wakkere teegal ɗo, ɓorten ko torrata kam pat, accen ko laati bote. Bote gal saaro'en ɓiɗɗo debbo, be bote bo gal saaro'en ɓiɗɗo gorko. Ɓiɗɗo gorko ma, nyiɓgo haa debbo maako jooɗoto, kanko be lenyol maako ɓe efta ɗum. Ɓe nyiɓa suudu maɓɓe, ɓe tappa, ɓe ngaɗa njaareendi maɓɓe. Kala sirya taskara kam fuu ɗo ɗum sungulla maɓɓe, ɓe kooca ɗum. Ɓaawo man ɓe njaha ɓe tefoya debbo deydey mo ɓe ngiɗi, ɓe ngaɗna debbo maajum deydey kuuje teego ɗum, ɓangal mum fodde baawɗe maɓɓe, en kerɗinaay no ɓe mbaawi. Ɗum debbo ɓe ngiɗi, ɓe ngaɗan muuygal maɓɓe, ɓe ndokkan hannde waato kuuje teego maajum ɓangal man, debbo bo ɓe kooƴa ɗum, ɓe ngartira saare maɓɓe, ɓe ngaɗa walima be hoore maɓɓe, ɓe ƴewno yimɓe ngara nyaama nyamdu haa saare maɓɓe. Gal jiha debbo bo, kanyum bo ɓiɗɗo heewti, ɓe ngiɗi garanɗo ƴama, to gorko ƴami ɓe ndaara, to ɓe ngerdake ɗum, sifaaji diina yiɗi man ɗon e maako, ɓe ndokka mo. To ɓe ndokki mo, halas, kay ɓe cuklo be saani ɓinngel maɓɓe, ko o defrata, ko o watta hannde, ba haa meeɗen kam kuuje waalaago fuu enen ɓiɗɗo debbo on waɗata, lesɗe goɗɗe kam banno ɗum wa'i gal diina kam gorko on watta kuuje waalaago on ko nanndi. To, deydey ba tawɗen man ni, tokkoro non, ɓe ngaɗana kamɓe bo ɓinngel maɓɓe leeso mum, kuuje talgo mum, ko ɓe ngaɗanta ɗum, ɗo bo fodde baawɗe maɓɓe. Ɓe kebbinan suudu maako fuu ɗum ɓinngel maɓɓe. Ɓe ngaɗan seeɗa ɗum ɓinngel maɓɓe, ɗum kuuje maɓɓe, ɓinngel maɓɓe yaara ɗe, nyannde geɗal timmi hooƴa huunde mum je mum. Kamɓe bo ɓe cuklo, ɓe kooƴa ɓinngel man, ɓe koora suudu mum, sey mbi'en Allah waɗ barka hakkunde maɓɓe. Bas. Ɗo to en ngaɗi ni, en itti faddoode woore kam. En tawan soodgo turmiiji jur waddana debbo be sadaki fuu, he'aay ko al'aadaaji nastuɗi man ɗi ngatta haɗa huunde maajum nde huuwgo. Sey ɗum waɗa mette, sey ɗum waɗa bo huttirgo. Walaa teegal hawti jokkirgol waɗaay. Babal semteende, semteende ɓorto, esiraaɓe gal gorko be debbo ummo mbimbitira ko ngiɗi pat, en nani ɗum ko ɗuuɗi. Amma na sadaki waadi ɓe, na turmiiji ɓinngel waadi ɓe, haala gonngol feere ngol walaa habaru sam kangol waadi ɓe. To ɗo en ngewtino dow maajum bi tafsil, findingo ɗum ngam jokken bolɗe dow maajum. Arɗara ɗiɗaɓa bo, ko haɗi teele, ko faddi jonta ɗo ummaatooje te'ata, en ngiɗi ngewten ɗum, bela Allah hoynan ɗum. Ngam torra man, to en ngi'aay bo torra man ka ɗon. Arɗala man ɗon woni wakeere ɓiɓɓe Aadama'en ɓen, ɓiɓɓe rewɓe be ɓiɓɓe worɓe man. No ɓe nga'i man ɗo, ɗo faddi teele man ɗe ngaɗata. Ɓiɓɓe rewɓe ma be worɓe man fuu mawnudi ɓe mawnata man ɗo, ndi jaɓata te'ego be te'ego. O gorko ma ba wa'i man kam hokkataake debbo. O debbo bo ba o wa'i kam walaa giɗɗo mo te'a mo. Goɗɗo ɗon wanca o yiɗi debbo, ɓikkon 1000 ɗo caalo, o heɓata debbo ko gooto nder maɓɓe, pat na ɗum debbo. Ngam mawnudi maɓɓe man ɗo, na ɗum mawnudi goɗɗo juulɗo giɗɗo te'ego, o tawata ndi o te'a. Ɗum mawnudi mbonnindi, ndi rabbaaka dow diina, mawnudi njoofaandi, mawnudi waato ndi walaa needi. Saare maɓɓe ton ma, to a nani ko ɓinngel man watta, a waawataa jaɓgo wi'go ngartira mo saare mon, la yumkin. Daada maako e baaba maako man anndi na ɗum goɗɗo on innu hoo'a wi'a mo war ngenden haa e mayde hooƴi en. Na ɗum huunde waɗoore. To soynde rabbaago ɓikkon rabbol boongol ɗo, kanjum man woodi ko ɗum faddi. Jur yiɗi te'a, amma na ɓe ngalaa mo ɓe te'a jonta. Moy ɓe te'ata? Goɗɗo gurtooɗo nde yiɗi fuu, warta bo nde yiɗi fuu. On goɗɗo wara wi'a mi yiɗi te'ego ma, sey to ban maako o wa'i kadi. To ɓe potan kam, jam. Amma to kanko o saalihiijo, walaa no o tefra o ɗo maajum. To, nden yoofango ɓiɓɓe rewɓe ɓe laabi, ɓe ngurto nde ɓe ngiɗi, ɓaawo duuɓi 13, 14, ɗum balingi ɗum. Hatta ma calaaje goɗɗe kam, ɓe ndugano ɓinngel ngel duuɓi 15, 16, ɓe ngel waɗoya talla. Hoore maagel na walla wayna? Ɗume ngel watta talla duuɓi maagel 15, 16? Walaa goɗɗo hamma maagel tokkaaki ngel, minyiraawo tokkaaki, yaa non. Haa nde Allah muuyi ngartuɗa fuu, walaa faddoode. To o hirni o wi'a o sippaay, daada maako wi'a mo haala man timmi. Ɗo, kanko kam o wayna kam heɓan sooreego, amma kanko heɓataa sooreego. Talla man haaɗan dow ko o yeyni man ɗum ni, amma kanko kam o walaa koocoowo mo. Ngam ɗume? O wonni hoore maako, o wusti hoore maako, nden cuuritaru, mbi'i ko yiɗi, wolwa dow laawol ko mari haaje, nder ko faddi rewɓeeji man haa te'ego. To, nden Lornugo ɓiɓɓeeji men haa semteende, janngina ɓe, ne'a ɓe, waɗa ɓe ɗowiiɓe, waɗan ɓiɓɓe Aadama en worɓe, njaawa kooƴa ɓe haa calaaje man, ngarta ɗum rewɓe muuɗum. To en cappake ishaara, jawmu hakkilo waawan faamgo. En anndi muskila man, en anndi bo ko ngi'eten. Noy ɗo jooɗi hewti, o be ŋarol, amma o walaa koocoowo. Ngam walaa no goɗɗo ɓadoro mo wi'a yiɗi teego mo. Ɗo janib rewɓe. Gal worɓe bo, kanyum bo zaatijum ke'aay hokkeego debbo non. Ɓii Aadamaajo semtataako man kam ndaa ngu liiri. Duuɓi maako ke'i 20, 22, amma to an mo yiɗi esirgo ka ɗon laara ko o watta kam, walaa no mbi'ra mo bisimilla. Ɗum goɗɗo balingiiɗo, sukaajo, deydey o te'a, amma baale maako kaɗan mo goɗɗo hokka mo ɓinngel muuɗum. Ɗo bo ɗo faddi. Jur yiɗi te'a, jur yiɗaa goɗɗo yaha haa maɓɓe. Ko waɗi? Ko o wi'ata man leeɓotirta be diina. Yimɓe pat ɗon ndaara goɗɗo maajum ko o huwata. Deydey en tammi janngugo baabowol garangol ɗo, waato suɓgo gorko be suɓgo debbo. Marɗo ɓiɗɗo debbo, o suɓa gorko mo o hokkata ɓiyiiko man. Marɗo ɓiɗɗo gorko, o suɓana ɓiyiiko maajum mo teenata ɗum, hokkata ɗum te'a. To, kadi ɗo man ɗo kam, to en ɗon ndaara, ɓinngel wirnaay en wuykere mum, wirnaay en zina mum, wirnaay en caca mum, no ndokkirten ngel? Kanko faddani hoore maako ta o te'a. Teego man ɗo, ko to woodi enɗoowo mo bo, sifaaji maako ngari tappotiri be huunde man. Muskila manga fe'inga haa ɓiɓɓe worɓe maajum, teele man ɗe laati ɗe ngalaa so jooɗaago meere. Ɗo woni mawɗum. Innu maroowo ɓiɗɗo debbo kam, awwal ko o numanta ɓiyiiko kam, toye saare nde diina woni, go'o kam kanjum, ngam ragare duniya kam na maaygo. To o yiɗi o yaara mo haa diina woni, to o maayi o nasta aljanna. Ɗo wi'ete aran, diina man kam ka soyi dow gorko man ka walaa. Accu ka walaa bo, ta en njaɓo yiigo no o woni. Ɗum goɗɗo gaɗoowo ko yiɗi. Maana man joftuɗo hoore mum, bana walaa ko Allah umri mo, walaa ko annabiijo umri mo. Dow maajum bo ko baaba yiɗanno kam, ɓinngel maako yaha pellel ɗuwoto, nyaama, yara, weli be metti. Kanko o nyamni ɗum duuɓi 15, wurto yaha bo saare nde heɓan ko nyaama haa muuɗum. Goɗɗo man ɗo waawataa nyamnugo hoore mum sakko nyamna ɓiyiiko. Ɗo bo nder sababuuji mawɗi gaɗɗi ummaatoore je julɓe gonɗe haa meeɗen ɗo, teego man heɓataako. Goɗɗo nangi duuɓi 15, 16, alaama haa mi waɗa suudu am, walaa ɓernde maako. Kanko ni o ɗo sinka, o ɗo numa, o yiɗi ɗo pellel maako ɗo, ɗo kam walaa. E ɗo sana'a am, min bo mi jogo hoore am, mi jogo saaro am, ɗo bo o haɓanaay ɗum. Sifaaji ɗiɗi, deerɗiraaɓe, wangingo soynde diina haa derke'en, be soynde bo huugo. Kadi ɓii Aadamaajo goɗɗo mo walaa ngal ngal mum, hoolaare nde o mari haa hokkeego. Allah ka waawan nyamnugo, mboynaw bo ɗon nyaama, amma na ɓii Aadama kam yi'ata ɗum. Haa rewɓe ma, ndaa sababuuji ɗiɗi kalluɗi. Haa worɓe bo, ndaa nin non. E hannde yofteego needi muuɗum walaa haa ɓiɓɓe rewɓe maajum, be ba mbiiɗen naane, worɓe bo deydey ko tindinɗen ɗo, kanjum woni asli mawɗum kam haa lesɗe men ɗo kam ko haɗi teele man waɗgo. Marɗo ɓiɓɓe rewɓe ɗon, dabare maako mo o hokka walaa. O ɗon laara yimɓe fuu sukaaɓe woɗɓe, amma wiigo ho wawna hayto ka o wattaako, o fotaay. Ngam sonaa to o tokkoto yarugo be hoore maako ɓe nyaama. Ɗo bo naa ɗum huunde nde o waawata. Debbo bo o bo yiɗi te'a, ɗon yiilo laara mo o tawi pat, to o ayni, o tawa naa ɗum goɗɗo mo o te'rata. Muskilaaji man ɗo haani ɗo kam ɗi loranto mawninooɓe ɓiɓɓe ɓen. Ɓiɗɗo to ɗon her ɗo o nanɗo, ngam o waylo, amma saaro'en ɗum laarani. Moy fu nasiyano ɓiyum, sappina mo ko o watta ɗo ɗum lornugo mo ɓaawo, ɗum huunde nde nafataa mo. Joonde maako meere walaa ngal o watta ɗo, walaa goɗɗo marta hoolaare be maako. Ɓurna pat haa men ɗo, ɓe ɗon ndokka yimɓe sukaaɓe ɓiɓɓe ngam saboda baaba mum. Goɗɗo ɗon heɓa te'a, amma naa ngam hoore maako. Waane ƴamani waane ɓiyum, ɓe ndokka baaba on, hokka ɓiyum man. To baaba juuti balɗe ɗon be huunde muuɗum, teegal man ngal ɗo wooɗi. To balɗe baaba go kaaɗi, halas, ɓinngel man walla ngel wida, walla ngel sanani non, en ɗon ngi'a masalaaji man, en ngalaa haaje lornugo, ɗo heewi nder calaaji haa wuro meeɗen ɗo. To ɗo bo loroto haa gal wakkere te'ooɓe lattiiɓe worɓe man ɓen. To baabuwol tokkotoongol ɗo ɗum fuɗɗam boliiɗe men keenya ngam jokken darseere handeere, ikhtiyaaru zawja. Ko shari'a Silaama wi'ata ɓii Aadamaajo giɗɗo teego, o suɓa moy o te'ata man, o suɓa debbo. Ka ɗon bo jongotiri be ko ngonɗen ɗo, suɓgo debbo maajum ɗo, laarani mawdu ngam ngonnoɗen jotta jotta mbiiɗen, wonnaago ɓiɓɓe rewɓe man, wangingo ayibeeji ɗo, sababu haa darnugo teele. الزوجة سكن للزوج وحرث له وهي شريكة حياته. Debbo ɗum saare gorko. Maana man debbo o ɗum saare maako. Fulfulde kana saare non ma wi'ata o gaɗɗo saare na. Saare ɗo ko ɓe nufoto debbo man on. E ɗum ngesa maako bo ka o yiɗi o aawa haa mum. Ko moy yiɗi ngesa, o ɗo ɗaɓɓita ngesa, Kaye ka kesa walaa haa mum, made walaa haa mum, ngam o aawa aawarleeji maako ɗo, waɗa dimgol bongol. E ɗum goɗɗo bo kawtoowo be maako haa ngeendam maako. Kanyum tammi mawningo ɓikkon maako, kanyum woni daada ɓikkon maako, mooɓorde ɓernde maako, kanyum woni nokkuure sirri maako be haala maako fuu. To naa o suɓa goɗɗo man ɗum moy o hoocita ngam laato ɗum. To innu wi mi ɓaŋan kam, o faama ɗum daada ɓiyiiko en o ɗaɓɓititta. Ɗum ngesa maako o tefata, ɗum saare maako o tefata, kawtoowo be maako, laato ɗum sharika, sociétaire maako haa ngeendam maako, o ɗaɓɓititta. To, e debbo man o bo, kanyum tammi laataago daŋraŋgal cembingal haa nder saare maako. Ngam ɗume? إذ هي المنجبة للأولاد. Kanko tammi danygo, وعنها يرثون كثيرا من المزايا والصفات. Haa debbo man ɓe tammi hoo'ugo sifaaji ɗuuɗɗi be keeroriyeeji. Her debbo man ɓe tammi mawnugo. Kanko tammi waato ekkitingo ɓikkon maajum ɗuuɗɗum haa al'aadaaji muuɗum. Ngam maajum Silaama yeebaaki nokkuure man, solni gorko man to o te'an, o laara moy o te'ata. باختيار الزوجة الصالحة. O ɗaɓɓita debbo saalihiijo. Debbo saalihiijo bo, nde jurnanɗen ko annabiijo tindini haa muuɗum. To debbo non o wa'i, o budurwaajo, o mawɗo fu, kanko woni saalihiijo. To naa ni o wa'i bo, naa ɗum debbo saalihiijo. Ɗum debbo, to innu yi'i mo o seyna ɗum, to umri mo o ɗowano ɗum, to wirnake o reenana mo ɓanndu maako be neɗɗaaku be jawdi maako fuu. Nden hannde waato to gorko on hunake dow maako a watta ni, o nangto o watta huunde maajum. To debbo woodi sifaaji ɗo, takken dow maaji kadi ko duniya yiɗi bo. Ɓaawo man o be ŋarol, ɓaawo man o ɓii jawdi, ɓaawo man o ɓii waane, ɓaawo man o ni, ɗum kam fuu waran ɓaawo. Asli kam ɗo won daareteeɗum. وليس الصلاح إلا المحافظة على الدين. Ko nufete be debbo booɗɗo man ɗum haa diina kam, aran kam reengo maako dow diina. O jannguɗo, o anndi diina maako, o ne'iiɗo, naa o goɗɗo hannde gaɗoowo ko halli. Ɗo woni aran. والتمسك بالفضائل, jogaago maako neediiji bo diina. ورعاية حق الزوج, aynugo maako hakkeeji goriiko. وحماية الأبناء, aynugo reena ɓikkon bo. فهذا هو الذي ينبغي مراعاته. Ɗo haani ɓii Aadama o wayna haa suɓgo maako debbo o te'a. وأما ما عدا ذلك, ko luuti ɗum ɗo kam, من مظاهر الدنيا, her kuuje duniya, bangarleeji duniya, ɗum man kam ɗon jur. Jawdi, ɓii jawdi, ɓii lenyol, ŋarɗuɗo, ko nanndi, ɓernde yiɗi ɗum. Sariya haɗaay ɗum, amma ɗo ardo kadi. Innu laaran ɓii jawdi, sifawol ngol ngol walaa, o suɓaay. O laaran ɓii teddungal, ɗo man walaa, o suɓaay. وكثيرا ما يتطلع الناس إلى المال الكثير. O wi ɗuuɗi ko yimɓe tijjoto ndaara ɓii jawdi ɗuuɗndi ngam ɓe te'a ɗum. أو الجمال الفاتن, walla ŋarol pitinowol ɓii Aadama. أو الجاه العريض, walla bo daraja njaska. أو النسب العريق, walla bo lenyol teddungol. أو إلى ما يعد من شرف الآباء, walla bo teddugo baabiraaɓe. Ɗum man ɓiɓɓe Aadama en ɗo cuklori be maajum. Ɓe ngoyta wakeere nde ɓuranno nde sembe. Ɗo annabiijo rentini haa maajum. Annabiijo wi sallallahu alaihi wasallam: "إياكم وخضراء الدمن." قيل: "يا رسول الله، وما خضراء الدمن؟" قال: "المرأة الحسناء في المنبت السوء." Annabiijo, mi rentini on lahe dimnagaaje. Ko woni lahe dimnagaaje ɗo? Aawre fuɗande haa pelle laatiiɗe jidde nin non. Ko wiyete dimani ɗum, ما بقي من آثار الديار ويستعمل سمادا. Saare ɗon no yimɓe ɗon haa maare sotti, ɗum warta ba kowngal go. En taw ba ɗum waɗa ba jiddere. To babal man ngal ɗo, to yimɓe aawi haa maagal, pup, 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 aawre ummoto nde wooɗa ɓalwa kurum. Annabiijo, mi rentini on rewɓe laatiiɓe bana aawe aawaaɗe haa pelle irin ko nandi be ɗe ɗo. Babal haa aawre man fuɗi kam, ndaa kowngal no foti, amma babal bonngal. Babe kalluɗe, jidde, ko nandi e muuɗum. Ɓe mbi mo, ɗume woni non? O wi ɓiɗɗo debbo, kanko kam o woodi ŋarol, amma haa o fuɗi kam pellel coɓngel. Haa o woni man kam, naa ɗum babal laatiingal. Ɗum yimɓe ɓe ngalaa no ɓe ngoni, haa nder muuɗum Allah wurtini mo, amma kanko o mari ŋarol. To laaraama diina ɗo haa maako, non, amma naa irin ɗo shari'a wiyata ɓii Aadama o suɓa. Ŋarol bo ɗaɓɓeteeɗum, amma laara haa ŋarol man ngol fuɗi. ويقول, annabiijo wi: "لا تزوجوا النساء لحسنهن." Taa te'e rewɓe ngam ŋarol maɓɓe. "فعسى حسنهن أن يرديهن." Ɓadema ŋarol man halka ɓe. To o darake, o laartake haa daarogal, o tawa saare ma ɗo famɗani mo sey yaasi. Ŋarol man ngol, ngol latta sababu halakuye maako. "ولا تزوجوهن لأموالهن." Taa te'e ɓe ngam jawle maɓɓe bo. "فعسى أموالهن أن تطغيهن." Ɓadema jawdi maako ƴagga mo. Filan debbo to wi'aama o woodi huunde, ɗowaare kam famɗan haa maako. Sakko to o ɓuran goriiko. "ولكن تزوجوهن على دين، ولأمة خرماء ذات دين أفضل." Annabiijo wi, te'e ɓe ngam diina maɓɓe. Korɗo seeko nofruujo, seeko kineejo, ngam nyiddugo, on man o ɓura, to o woodi diina, o ɓuran oya to mo walaa diina, Annabiijo salam. To, yejjitaaka ŋarol, yejjitaaka lenyol, yejjitaaka teddungal saaro'en, amma kam sey ɓaawo to diina wari. To diina wari, ɗum man bo en ngoodi haaje maajum. Te'owo woytata ɗum, amma diina kan, kanka o ardinta. Ɗo kam fuu ko wallata ngewta men naane, ko sappinta saaro'en kam, sey ɓe ne'a ɓikkon maɓɓe dow diina. Nde shari'a solnayi goɗɗo sey gal diina kam, ɓinngel man na sey ngel mara diina. Latto ngel woodi semteende, ngel woodi mojitaare, ngel woodi sifaaji. Nden yaake man muuyooɓe, shari'a yerɓi ɓe, ɓe njaha ɓe te'oya gal on maajum. Annabiijo alayhi salam o wi, "Man tazawwaja imra'atan li maliha, lam yazidhu Allahu illa faqran." Ko moye te'i debbo ngam jawdi mum, Allah ɓesdantaa mo sey talakaare. "Wa man tazawwaja imra'atan li hasabiha, lam yazidhu illa dana'a." Ko moye te'i ngam fodde debbo daraja mum, sey Allah tullita mo lesgo. E ɓii Aadama te'ɗo debbo ngam o hubbira giɗɗe maako, o reenira farji maako, hande o sonoro lenyol maako, barakallahu lahu fiha wa baraka laha fihi. To anniya ka o mari bo, Allah barkiɗinana mo kanko, debbo maako wona barkanteejo maako, kanko gorko bo o barkanteejo haa debbo maajum. Tawen zurriyaaji boɗɗi, tawen ɓe ɓe maroya, tawen ɓe ɓe ndiska, ɓe peeco, Allah waɗna ɓe hoyeende, ɗum pat ɗum waɗan to anniya ka ɓe mari. To laaru anniya men ko shari'a yeccitini en kam, naa gal haajeeji ɗi duniya non, yi'a humta haajeeji mum, naa non, laarango diina ɓii Aadama o te'anta. To, ngam man Annabiijo waɗi, sallallahu alaihi wasallam, tahdid lil mar'a saliha. Debbo salihiijo man ɗum moy? Annaha al jamilatul muti'atul barratul amina. Boɗɗo ŋarol muuɗum, ɗowaniiɗo gorum, boodinɗo, koolaaɗo. Annabiijo wi her maana ɗo man, "Khairun nisa man idha nadarta ilayha sarratka, wa idha amarta ata'atka, wa idha aqsamta alayha abarratka, wa idha ghibta anha hafidatka fi nafsiha wa malik." Rawahu an-Nisa'i wa ghayruhu bi sanadin sahih. Hadisawol man, o wi ɓurɗo rewɓe, kanko on mo to a laari ɗum o seyne. Ŋarol asliwol foti ɗon haa maako, jogitaare bo na sey wona kadi. No o mardi ŋarol fuu to o joftiiɗo kam, ɗum huunde dasotoya kam na, yi'a seyo kam na wala. To nden foti laato wot tagdi ndi Allah tagi mo mboondi. To naa non ɗum woni her maako bo, ɗum goɗɗo jogitiiɗo dow mum be les mum, ɗo nder mar'atu saliha ɗum woni. To o umraama o ɗowo, umroore nde ɓanndu maako be nde terde maako, kuugal maako fuu, o ɗowo haa mum. E to goriiko hunake, ta waɗ ni a watta ni, o fewna hunayere goriiko man. To gorko wirnake bo, o reena nafsu maako, o reena jawdi gorko man. Ɗo sifa rewɓe ɓiɓɓe aljanna. Ɓe woni rewɓe ɓe Annabiijo seedani aljanna. Kamɓe woni nisa'u salihat. Rewɓe salihi'en. To, kadi nden woodi sifaaji maraaɗi haaje ɗi keewa haa debbo, kanji man ɗon wi'eteeɗi Annabiijo limti, sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɓii Aadama haani o ɗaɓɓita aran, o laara wasarde debbo man, yimɓe muuɗum no ngoni, noy ɓe ngoni kamɓe, ɓe ɓinngel wurti haa muuɗum ɓe, bi'a ka debbo woni haa mum mawni ɗo, o laara, ngam Annabiijo wi sallallahu alayhi wa sallam, "Annasu ma'adin ka ma'dini dhahabi wal fidda, khiyaruhum fil jahiliya, khiyaruhum fil islam." Aadama en ɗum gasarle ba gasarle kaŋŋeeri be cardi. Suɓanooɓe her jahiliya, kamɓe on suɓaaɓe ɓurɓe haa Islam man, to ɓe paami diina maɓɓe. To nden, Islam ɗaɓɓitiri ɓii Aadama tefgo goɗɗo lattiiɗo salihiijo, gonɗo bo haa nokkuure lattiinde salihiire, nokkuure bi'a mbooɗka. Nder ko Annabiijo solni ɓii Aadama tefgo danyoowo, ɗum bo Annabiijo solni ɗum. Khataba rajulun imra'atan aqiman la talid, gorko muuyi debbo dimaro mo danyata. Annabiijo wi sallallahu alaihi wasallama, o wari o wi Annabiijo, na mi muuyi debbo marɗo teddungal, marɗo ŋarol, amma na o danyoowo. Annabiijo haɗi mo, wi mo, "Tazawwajul wadud al walud, fa inni mukathirun bikum al umama yawmal qiyama." Te'e danyoowo giɗanɗo gorum, ngam mi yiɗi mi ɓurdora be mooɗon ummatooje yawmal qiyama. Ummatore maako ɓura non. To, ɗo fuu nder ko haani. Haɗata goɗɗo te'an, en mbaawata humpitaago, wayne danyan na, wayne bo danyata. Ɓaade tan, innu foti hoddira, o ɗo kam, o deydey o danya ko nandi e muuɗum, amma na ɗum huunde nde en ngalaa dabare heɓtugo, mo danyataano sam foti ɓe te'a ɗum, o danya ɗum, baawɗe Allah watta ɗum. Kam goɗɗo walaa faddoode haa maajum. Ɓaade Annabiijo solni daygo maajum. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam haa hadisol man, o holli kadi, nden ɓii Aadama ɗaɓɓitan deydey ɓii Aadamaajo mo o daydata. Diga naane ma o laaran to o watta ɓikkon maako man, noy kon mawnirta, noy kon ngonirta. Banni non bo o foti o laara mo o te'ata man, haa o faama o yerdo ɗum. O yerdo sifaaji muuɗum. To ɗo waɗi, Ɗum bo nder ko laati boɗɗum ngam o laaran mo o wondi maajum, laato ɗum goɗɗo naane ma mo o yerdi. E banni derɗiraaɓe, laargo lencotiral. Ɓii Aadama juulɗo o yiɗi o te'a, diga naane ma o eewa huunde handunde waɗgo ni. O numa nde kam to nde waɗi, ɓadema nde wooɗan. Ɓadima ko nde wooɗa. O andi haa o wurtinta ɓingel man. O andi haa ngel wonno. O andi bo haa ngel yahata haa maako. To ɗum woodi munasaba ma, o faaman ɗum. To ɗum walaa munasaba, o faaman. Ngam laargo batte garooje ɓaawo man, ɗe latto ɗe boɗɗe. Ɗo kam wakkere suɓgo debbo. E debbo bo no cuɓranten ɗum gorko kanyum bo. Ɗo bo alal wali an yakhtara li karimatihi fala yuzawwijuha illa liman lahu dinun wa khuluqun wa sharaf wa husnu samtin. Waloojo debbo, to ɗum baaba ɓiɗɗo man, to ɗum bappa maako, to ɗum hamma maako, waloojo ɓiɗɗo debbo man, maana walo debbo, kanko bo to o te'nan debbo man, sey o laara toy o suɓanta ɓiyiiko maajum, mo o wali man o, to haani o yara ɗum. Toggoore goɗɗo ɓorti bo, o laaran haa o jo'inta nde, haa nde wonnataako. Fala yuzawwijuha, o te'nata ɓiyiiko man, illa liman lahu dinun wa khuluqun wa sharafun wa husnu samt. Sey goɗɗo lattiiɗo woodi diina, woodi gikku mbongu, woodi teddungal her zaati muɗum hoore mum. Fa in asharaha, asharaha bi ma'ruf. Nda irin o kam, to o hokkaama debbo, to o joddake be debbo man ma, tawi o ɗon joddi maako be mboɗenga, o nyamnan fodde bawɗe maako, o yarnan fodde bawɗe maako, o holtinan fodde bawɗe maako. Wa in sarraha, sarraha bi ihsan. To ni o ɗo cuɓɗen ndokkuɗen debbo kam, to o saftini geɗal timmi o seeran bo, tawa o accan be ɗum bo be mboɗenga non. O jogorto be mboɗenga, o yofran bo, yaake to Allah hoddiri yofgo bo, be mboɗenga. Ngam maajum shari'a ɗaɓɓitiri ɓii Aadama, kanko marɗo debbo man bo o suɓan haa o jo'inta. Awwal sey ko o laarata diina. Ɗo bo ɗon laare, o mara jawdi, o mara ɗum, o ɓii waane, mi fuɗɗa hokkugo mo. Amma na kanjum ɓii Aadama artirta. Diina goɗɗo man, gikku mum, haal mum be no o woni be Allah ceniiɗo, ɓaawo man luttuɗi duniyaaji bo tokko kadi. Ngam kuuje duniya ɗo ko waɗɗe martataake na ɗe cottan. Goɗɗo wi'a o ɗo be jawdi, kanko hokkata. Foti jawdi man ndi maako timma mo walaano go maroya, ɗum ka ɗum zillun za'il. Bappaanyo annabiijo haa khutba teegal baaba annabiijo Abdullahi haa siiratu en ndaarino, khutba maako non o wi, o holli darajaaji Muhammadu maajum her lenyol, o holli daraja Abdullahi kadi, o holli darajaaji Abdullahi her lenyol mum, o holli teddungal mum, o holli hande gikkuuji mum, woɗgo muɗum. Nden o wi ko tana maako ɓuri mo jawdi bo, fa innal mala zillun za'ilun. Jawdi kam ɗum ɗowdi cottoori. Hande les kosɗe goɗɗo ndi woni, jango ndi sotta. Noy mari soyi jawdi, njamu, ɗum kam na huunde duumotoonde. Amma margo gikkuuji be diina be ko nandi ɗo, huunde wondande be ɓii Aadamaajo. Qala al-Imamu al-Ghazali fi al-Ihya. Imamu al-Ghazali o wi fi Ihya Ulumiddin, o wi, "Wal ihtiyatu fi haqqiha aham." Daraago suɓana debbo on haa yahata ɓuran sembe dow suɓango gorko mo te'a. Ko waɗi? O wi, "Li annaha raqiqatun bin nikah la makhlasa laha." Ngam debbo ɗo kanko kam o jaggiraaɗo be teegal, walaa soɓtorde. To ɓe te'i mo ni o warti ɗum goɗɗo dahaaɗo, nangaaɗo her pellel man. Amma gorko kam o waawan sergo to fottanaay mo. Debbo bo sey tefa seereego, ndego bo o heɓata. To, ngam maajum haani diga aran laara haa yarata mo, pellel ngel lattanto mo ɗum hayru maako. Wa mahma zawwaja ibnatahu zaliman aw fasiqan aw mubtadi'an aw shariba khamrin faqad jana ala dinihi wa ta'arrada li sakhtillah lima qata'a min arrahim wa su'il ikhtiyar. Ɓii Aadama, to o te'ni ɓiyiiko toonyoowo, o andi gorko o toonyoowo non, o yerɓi ɓiyiiko yaha mum. Walla bo fasikiijo lostiiɗo, walla bo goɗɗiiɗo be hayru, walla jaroowo giya, o andi kuugal mum laaɓngal tal, o hooci ɓiyiiko hawti ɓe, o wi faqad jana ala dinihi, o toonyake diina maako, o fe'anake bo tikkere Allah, ngam o ta'i sompo, o suɓi bo kalluɗum, o hokki ɓiyiiko her muɗum. Qala rajulun lil Hasan ibn Ali, taaniraawo annabiyu sallallahu alaihi wasallama, Hasan ɓii Ali ibn Abi Talib, gorko wari wi mo, "Inna li bintan, mi woodi ɓiɗɗo debbo, faman tara an uzawwijaha lahu? Moy ngiɗa mi hokka mo?" Qala, "Zawwijha biman yattaqillaha." O wi mo, "Te'nu mo kuloowo Allah. Fa in ahabbaha akramaha." To a hokki mo kuloowo Allah kam, to yiɗi mo ma hormina mo. "Wa in abghadaha lam yadlimha." E to o wanyi mo bo, o toonyataako mo. Debbo kam na ɗiɗi, imma goɗɗo te'a mo, ɓernde mum bo yiɗi. To o te'i mo o yiɗi ma, tawa o waɗna ɗum kala kuuje fuu be teddingo ɗum. E to gorko woodi hulgo Allah kam, to o te'i mo o yiɗa bo na o toonyataako ɗum kam kadi. Amma mo walaa hulgo Allah kam, to o te'i mo o yiɗi kam yahan, amma to o wanyi on man kam, na on man yaran bone haa maako. Ngam hulgo Allah walaa haa maako, hakkeeji muɗum ngarata nden. To, kala salafu salih fuu, wasuye muɗum kam haa dow heɓgo goɗɗo salihiijo hokka ɓingel muɗum. Wa qalat Aisha, Aisha daadiraawo men, kore Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi: "Annikahu riqqun, falyanzur ahadukum ayna yada karimata." Teegal ɗum njeyaangu. Ɓinngel ɗon wurto e mawni, enɗooɓe ɗum, jogiiɓe ɗum, holtinooɓe ɗum, ngel dilla saare janande. Ɗum njeyaangu, ndaare toye ngatton ɓinngel mooɗon. Aisha wasi dow maajum. Wa qala Ibnu Taymiya: "Wa man kana musirran ala al-fusuq la yanbaghi an yuzawwaj." Goɗɗo jooɗiiɗo dow lostaare, kalleeli corok, haanay o teene. Khulasa, nufaye darseeje man ɗo, derɗiraaɓe, suɓango debbo gorko, ban ko cakitoriɗen. En nani konnguɗi Annabiijo be konnguɗi sahaabo'en haa maajum. Suɓango waato gorko bo debbo mum. Ɗum ɗo ko ɗum yiɗi sappaago en, mo'ingo ɓiɓɓe men tan ɗum yiɗi wi'go en, walaa goɗɗum. Ɓiɓɓe worɓe man ma ɓe laata ɓe haanduɓe teeneego. En tawan Jawmiraawo hoynan huunde man nde laato ummaatoore man teego ɗon feeci haa maare. Ɓiɓɓe rewɓe bo mbo'inen ɓe, ɓe ngarta ɓe te'otooɓe kamɓe bo. To en kooƴi rabbaago worɓe dow tarbiya diina, rabbaago rewɓe dow tarbiya diina, awaaqiiji paddooji ɗi enen nganno en itti ɗi, en njoofi teegal man kam ɗum teegal non, ngal waɗa, nden en tawan neeɓata ummaatooje koocan teego man ɗum hoya, teele man nde'oya, barkaaji ngaɗa haa maaje ngam worɓe man canjake ko'e laawol bongol, ɗo man bo laatake laawol bongol. En ɗo cotta fahin dillen jongoore wonde feere, al khutba. Haala muuygal. Muuygal ɗum haani mbolwanen ɗum. Haa nokkuuje men ɗo, woodi no haani pindinen dow muuygal man no wa'ata. Wal khutbatu min muqaddimatil jima', min muqaddimatiz zawaj. Wal khutba min muqaddimatiz zawaj. Nder kandotooɗi teegal khutba muuygal woni. Wa qad shara'a Allahu qabla al-irtibat bi aqdi zawjiyya liyata'arraf kullun min az-zawjayni sahiba. Ko Allah shar'iri muuygal ɗum ngam gorko be debbo fuu ɓe keɓa woodi ko ɓe pampamtiri seeɗa diga teegal haɓɓay ɓe ngondi. Taa waɗa wasmita, taa waɗa miccito. To, man tubahu khutbatuha, moye debbo dagoto muuyen ɗum? Innu muuyan ɗo, moye haani o muuya? Moye won dagiiɗo o muuya ɗum? Kala debbo fuu en muuyan ɗum non na? Walla woodi o kam muuyoto o bo en muuyata ɗum? Awwalan, la tubahu khutbatu imra'a illa idha tawafara fiha shartan. Muuygo debbo sahataako sey to sharɗiiji ɗiɗi ngaɗi haa mum. An takuna khaliya min al mawani shar'iyya, o laato o perwuɗo her kaɗooji ɗi shari'a. Ɗi shari'a haɗirta goɗɗo teego mo kam fuu, muuygo mo fuu ɗi ngala. Thaniyan, alla yasbiqahu ghayrahu ilayha bi khutba. Na o debbo goɗɗo, na o cuddiiɗo, na o eddotooɗo, na o karamɗo maako haa lenyol, na o karamɗo haa esiraagu, na o karamɗo haa musinal. Ɗo kam mawani'u shar'iyya. Ɓaawo man bo ɗiɗaɓol bo, wooda goɗɗo arti mo de'iti haa maɓɓe. Ɓii Aadamaajo o ɗon muuya, o de'indiri be yimɓe bo. Jotta kam ɓe ngaɗi ba ɓe paamotiran, innu kam pat sey de'a kadi, munya. To ɓe ngurtotiri ma, kanyum bo ya nasta ɗaɓɓa. To ɓe ngurtotiraay bo, yaago fiya hoore muuɗum nder ton kam, na ɗum huunde dagiinde haa nder diina. Huunde nde shari'a haɗi, waɗande konnaaguuji ɗi timmata, kanyum man kam non laati. Saaro debbo jaɓanɗo ɗum ma, o annda o goɗɗo fitna. Yimɓe ɗon keewi non, moy fuu an ɗon ɗum ɗon ɓili non. O wadda ɗum taakuuje ɗum haddo oɗo, ɗum jiɓru nder saare maajum. Ɗo aybe. Worɓe waɗanɓe ɗum bo, kanyum bo ɗum muskila non. Innu nana wane ɗon muuya, o wi'a kay, o kam o waawatam na, kanko bo o wi'a o yahan non. O yahan non. O yahan. Walla o ɗon yayri asngol maako, walla o ɗon yayri jawdi maako. O waawatam na, o wi'ata. Walla o ɗon yayri o be andal, oɗo wala, walla oɗo o suka, oɗo na suka. O ɗon laara kam on kam ɗum huunde on, o nanga o fooɗa, o fooɗa ɓurɗo sembe fuu, difta. Sade Islaama waɗay non. Muuyeteeɗo ɗo, awwalan kam paamen. Ba njannguɗen aran ɗo, muule jurɗon ngaɗa kadi, ɗen man kam, ɗe ndagataako, ngam lattaago mawani'u shar'iyya ɗon. En tammi warango ɗum. E muuygo dow muuygal bo, ɗum haram, harmugo bo mawɗo masin. Julɗo jaɓata fe'anaago ɗum. Nden, to ɓii Aadamaajo o muuyan, haani o arta o laara awwalan kam, debbo man to o wala edda. To o be edda, o muuyataa mo. Woodi mawani'u shar'iyya. O laara bo woodi goɗɗo woni her ton artina, to wala, o nasta, o ɗaɓɓita. To woodi artuɗo mo ɓe nde'indiri bo, nden bo o munya. E to ɗum mujarrad ƴamgo non, goɗɗo ɓiɗɗo debbo hewti kam, na ƴamooɓe ɗuuɗan, to wala dokkaaɗo, wala tabitnaaɗo, ɗo kam moy fu ƴaman. Yaake to saaro'en man nde'itiri be goɗɗo, saa'i man woni en mbanginta, en nga'intaako. Khutbatu mu'taddatul ghayr. Noy wonete her muuygo debbo eddotooɗo her teegal goɗɗo? Debbo eddotooɗo haa teegal. Teegal bo goɗɗo seeri mo deydey talaqun raj'iyun, o ɗon bo eddo nder teegal man, o muuyeteeɗo na? تحرم خطبة المعتدة سواء أكانت عدتها عدة وفاة أو عدة طلاق. Ceergal man, ɓe debbo man o seera o ɗo eddo ma kal, goriiko maayi o ɗon nder suddaare bo kal, edda maayde be edda seereego fuu, debbo man o muuyataake. O muuyataake. To en ndaari wakkatiiji ngonɗen ɗo, waato innde debbo kam fuu, caka ɗiɗi, imma diga o ɗo suudu maako ton ɓe ɗon muuya mo, walla bo to o seeraama ɓe muuya mo fawran. To o seeraama hannde o wartini, nde ceerle man bo ngarti, to goɗɗo seeri fuu riiwa. Aran kam to seeri kam na debbo jooɗo ɗonno suudu haa edda mum timma wurto. Nyande hooti saare muuɗum'en kam, walaa ko woni dow muuɗum. To muuyoowo wari, walaa no batte. Hannde kam to seeri ni, be riiwugo fotan. To nde non man ɗum watta, walaa no ɓii Aadama o yaha o fe'ano debbo eddotooɗo, o wi'a o muuyan ɗum, o fe'ina dow muuɗum. Ɗo man naa ɗum huunde dagiinde. وإن كان المعتدة من طلاق بائن حرمت خطبتها بطريق التسريح. To ɗum ceergal ba'iniwal, ɓe ceeri mo, ngal lortanaago gorko man walaa, ɗe tati masalan ɗe ciki. Nden bo fe'ingo non kam dagoto, amma wangingo kam dagataako. Ɗo naa ɗum huunde dagotoonde nden. واختلف العلماء في التعريض بخطبتها والصحيح جوازه. Ta'rid, fe'ingo alaamayel non her cuddiiɗo, moodiɓɓe woɓɓe ndagni ɗum. Ceeraaɗo ceergal ba'iniwal, ta'rid fe'ingo non dagoto, amma naa muuygal ngal saraha. Allah cenɗo wi: "ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه." Aayaaje ɗe kolli kadi fe'ingo alaama ishaaraaji her cuddiiɗo ko sappinta goɗɗo woodi haaje teego mo. Alaamahon man kam kon kallata, amma naa muuygal deydey ngal ɓii Aadama o wanginata. Amma mas'ala mapindi haa deerɗiraaɓe, haa muuygo debbo ceeraaɗo ɗo. Innu seeraama wakkati man muuya mo non. To muuyi mo nder edda ma, ko te'i mo ɓaawo edda ma, moodiɓɓe luuri haa maajum. Sakko to muuyi mo nder edda man, te'i mo nder edda. Ɗo kam, ɓe pista teegal man, ɓe karmindira bo dow konngol moodiɓɓe. وجائز أن يمدح نفسه ويذكر مآثره على وجه التعريض بالزواج. وقد فعله أبو جعفر محمد بن علي بن حسين. قالت سكينة بنت حنظلة، haa ta'rid man ɗo, wodde wi'ete Sukayna bintu Hanzala, o wi: "استأذن علي ابن محمد بن علي." Ali ibn Muhammad ibn Ali, on wari duŋtini dow maako, kanko bo goriiko maayino, o ɗo suddi. To, on go nde wari fe'i dow maako, o wi mo: "قد عرفت قرابتي من رسول الله وقرابتي من علي وموضعي في العرب." A anndi no ngaami her annabiijo, a anndi no ngonanmi Ali, a anndi no potmi her Arab'en. Debbo go wi mo: "غفر الله لك يا أبا جعفر." Zaman man rewɓe bo ngoodi iman. O wi mo: "Allah yaafe Aba Jafar. إنك رجل يؤخذ منك أنكنا, a gorko jaaketeeɗo. A gorko mo e koocata diina haa ma, تخطبني في عدتي, muuyami nder edda am na? Mi ɗo eddo suddi non, muuyata yam na?" O feli gorko man, o wi mo: "غفر الله لك يا أبا جعفر." Hannde bo to debbo heɓi seergo mo non ɓe ɗon ngara ɗo, o wi'a walaa ban maako laral, o waɗi laral o wi'ata. O waɗi laral, amma laral kallungal kam, nam laral ngal boongal kam. O waɗi laral, to o seeraama haa lebbi, haa looli maako tati ɓadake waɗaay, o tefa gaɗoowo maya ba, o wi'a o faamaay hoore maako sam. Hannde ko ɓe ceeri mo lebbi 2 ko mbaɗka ko garɗo o wi'ata. Ko garɗo. Lebbi 2 ko ɓe ceerdi mo, ɗon daama mo. Yimɓe maako bo ka sukla ɗum. Edda maako ɓadake timmugo, walaa garɗo. Jotta kam nana o muuyeteeɗo. Muuygal maako kam ɓaawo edda maako. Edda timmi, ɓaawo man muuygal watta kadi. Ndani. الخطبة على الخطبة. Muuygo, muuygal dow muuygal. يحرم على الرجل أن يخطب على خطبة أخيه. Harmi dow gorko o muuya dow muuygal deerɗiiko. لما في ذلك من الاعتداء. Woodi ɓeetaare haa maajum her hakke muuyoowo arano. Wonnango mo. Foti ɓii Aadama ɗon no muuya o, kanko o famɗa huundeejo. Marɗo huunde wanga, fakat ɓe njoofan mo. Debbo yoofan mo, yimɓe debbo njoofan mo. O torri mo na o torraay mo? O torri mo. Amma to oya wangayno, ba dema geɗal waɗa, o ho'a on maajum. فعن عقبة بن عامر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن أخو المؤمن، فلا يحل له أن يبتاع على بيع أخيه. Juulɗo deerɗiraawo juulɗo, sahataako, dagataako o soora dow coggu deerɗiiko. Innu ɗon nanga ɗum saare, ɗum moota, ɗum mobylette, huunde haa luumo, ɓe ɗon kaɓda, ɓe timmindiray, sey o ɗo wara kanyum wi'a fiyake nder maajum yiɗi soodgo ɗum. Ɗum haram, dagataako. Sey to ɓe njofnjoftiri, jawmu huunde be jawmu ceede muuɗum, to ɓe njofnjoftiri, ɓe ngurtotiri, o bo nasta. To o bo yoofi, o bo hooƴa haa jawmu geɗal sooda. Banni muygal bo. Ndani. An-nazar ila al-makhtuba, laargo her muuyeteeɗo. Noy ɓii Aadama o muuyan debbo ɗo, deydey noy laargo maako fotata haa debbo man. Mimma yurattibu al-haya az-zawjiyya wa yaj'aluha mahfuza bis-sa'ada, mahutatan bil-hana, an yanzura ar-rajulu ila al-mar'a qabla al-khutba, liya'rifa jamalaha alladhi yad'uhu ila al-iqdam ala al-iqtirani biha, aw qubhiha alladhi yasrifu anha ila ghayriha. Haani deydey ko mo'inanta yimɓe teegal muuɗum, ko reenanta ɓe bo gabgol maɓɓe, waɗa ɓe ɗon mbelni haa teegal man, haani gorko laara debbo mo o te'ata man, yeeso o muuya mo o te'a. Laargo maajum anndinan mo mo o te'i, laargo man bo waɗan o faama ndaa o kam to o te'i ɗum, tammaaki welango mo. On man heewaay mo ɓernde, o acca ɗum o laara deydey goɗɗo jahananɗo mo, on man bo heɓan goɗɗo garanɗo yahana ɗum. Fa an Jabir, shari'a solni dow laargo debbo man. An Jabirin radiyallahu an, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qal, idha khataba ahadukumul mar'a, to goɗɗo mon muuyan debbo, fa in istata'a an yanzura minha, to o waawan laarugo her debbo man ko fooɗanta mo o te'a debbo man, falyaf'al, o huwa. Deydey pelle ɗe shari'a dagni o laara, deydey o yerdo o te'a debbo man, o laara ɗe kanje. Qala Jabirun, fa khatabtu imra'atan min Bani Salima. Jabir piliiɗo hadisewol man o wi, muuyoymi debbo mo Bani Salimankooɓe. Fa kuntu akhtabi'u laha. O wi, mi ɗon suuɗo. Debbo maajum to o ɗon saalo fuu, mi daro mi laara mo. Muuyoowo kam waawan ɓiya debbo ɗon saalo annda, kanko o ɗon laara ɗum. Kanyum bo ɗon yaha haajeeji muuɗum. Non o waɗi. Hatta ra'aytu minha ba'da ma da'ani ilayha, haa o laari deydey ko fottani mo o yahan o muuya debbo man. Rawahu Abu Dawud. To ɗo sappini ɓii Aadama laaran debbo mo o te'ata maajum, o fuɗɗa te'go ɗum. Wa an al-Mughira ibn Shu'ba annahu khataba imra'atan fa qala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, o muuyoyi debbo, annabiijo wi mo, a nadarta ilayha, a daarɗo mo na? Qala la, o wi'a mi laaraay mo. Qala undur ilayha, o wi'a laar mo, fa innahu ahra an yu'dama baynakuma. Ndaa laargo ma mo puɗɗa te'go ɗo, kanjum ɓurata waɗgo ɗum duumo be yiide hakkunde mooɗon. Wa an Abi Hurayrata anna rajulan khataba imra'atan min al-ansar. Abu Hurayra wi gorko go muuyi debbo nder Ansar en Madina. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sey annabiijo wi mo, a nadarta ilayha? A laari mo na? Qala la. Qala fadhhab fanzur ilayha, o yaha laaroy mo. Fa inna fi a'yunil ansari shay'an. Ansar en ɗo, ɓe ngoodi aybe haa gite maɓɓe. Daa laaroy to aybe man walaa haa maako. Taa te'a mo tawa aybe man ɗon, nganya mo ɓaawo maajum. Ɗo fuu hadiseeji ko dagnanta ɓii Aadama woodi fodde nde haani o laara haa debbo maajum hidde ko o te'a ɗum. E amma kadi o laara man ɗo, no ɗum nufoto, no o waarata be debbo man. Al-mawadi'u allati yanzuru ilayha, pelle ɗe o laarata haa mum. Dhahaba al-jumhur min al-ulama ila anna ar-rajul yanzuru ila al-wajhi wal kaffayni la ghayr. Jumhur moodiɓɓe pat ko fotti kam, o laaran yeeso be newe ɗiɗi. O laara yeeso debbo man, o laara newe muuɗum bo. Ɗo haaɗata kanko muuyoowo. Li annahu yastadillu bin nazar ila al-wajhi ala al-jamal aw ad-damama. Yeeso ma o laaran to debbo man woodi ŋarol to nyiddeenga. To o laari yeeso mum, to nyidduɗo o faaman, to be ŋarol o faaman. O waawan hiitaago. Wa ila al-kaffayn, o laara newe muuɗum bo. Ɗo bo sappinan ala khutubatil badan. To newre o laari ɗo, hecciɗirgo ɓandu debbo man wangan haa newre muuɗum. Ɓandu heccuru on man mari, ɓandu ŋaɗndu on man mari, ɓandu on man foti fuu. To o laari newre muuɗum ɗo, o waawan waɗgo ɗum dalila. To shari'a haɗɗini mo o laara newe man ɗiɗi ɗo be yeeso debbo maajum, taa o saalo haa maajum haa laargo. To ɓe ɗon luuri kadi, almuhim to dow cuurungal maako kam, gite ɓii Aadama ɗo kam foti latto pelle dagotooɗe walaa limce kadi. Newe man be yeeso kam, o laaran ɗum, ɗum wirnaaki be limce. Ɓandu luttundu bo, o laaran ndu, o laardan ndu be ɓornuce debbo man ɗo ɓorni, o laaran kadi ɓandu muuɗum luttundu deydey ɗo bo, to woodi ko o waawi faamgo haa maajum. Amma ɗum o yi'ata ɗo suuriti kam, yeeso be newe man ɗiɗi. والدليل على ذلك ما رواه عبد الرزاق وسعيد بن منصور أن عمر خطب إلى علي ابنته أم كلثوم، فذكر له صغرها، فقال: أبعث بها إليك، فإن رضيت فهي امرأتك. فأرسل إليها فكشف عن ساقيها، فقالت: لولا أنك أمير المؤمنين لصككت عينك. الله أكبر. O wi Umar خطب إلى علي ابنته أم كلثوم. Umar muuyi her Ali ɓiyum Ummu Kulthum. فذكر له صغرها, o wi mo ɓinngel man ngel pamarel, ngel siwa. فقال: أبعث بها إليك, mi ɗon yerɓane mo. فإن رضيت, ta a yerdake mo, nden kam ɗum debbo ma mi hokki ma. فأرسل إليها, o neldi mo debbo go, ɓiɗɗo debbo go, nde o yehi, فكشف عن ساقها, o laari les korlal maako, o ɓaŋti wurre maako, o laari korlal maako. فقالت, ɓiɗɗo debbo go wi mo, Ummu Kulthum go wi mo: لولا أنك أمير المؤمنين لصككت عينك. So naa ngam a laamiiɗo julɓe kam, mi sufeteno yitere. Naa min woni ɓaŋteeɗo korlal haa goɗɗo laara. Ɓe ɗo wonno teeteeɓe kadi. Hannde kam na ɗaɓɓay goɗɗo ɓaŋta to dow buwonna o ɗo ɓaŋti naane ma. O ɗon yi'a o ɓaŋtuɗo man non. To ɗum muskila, ɗum huunde saklunde ngonduɗen kadi. O kam a yi o wi mo so naa ngam an laamiiɗo julɓe lesdi Allah ndi fuu, yitere ma cofannoomi. Korlal am ɓaŋtata? No o jaɓrata ɗum kanko o debbo? Ɗo kam ma en nani o pamaro. Baaba maako wi o pamaro. To ɗo sappini haala laargo man pelle darotooɗe go o laaran, luttuɗum bo o laara dow limce. نظر المرأة إلى رجل. Ɗo kam gorko heedi debbo. E debbo bo laaran gorko fuɗɗa te'ego na walla kanyum kam ɗon omnda haa yaare non? La. Kanko bo sariya hokki mo o laara man. O laara mo o tammi yendoygo man. To waɗanake mo, to waɗanaaki mo fuu o faaman diga daten. Umar wi: لا تزوجوا بناتكم من الرجل الدميم، فإنه يعجبهن منهم ما يعجبهم منهن. Ta teene ɓiɓɓe mon her gorko no wa'i fuu, sey to kamɓe ngerdi. Ngam ko fottanta on, ko wawkinta on haa maɓɓe ɗo, bana maajum wawkinta ɓe haa mooɗon onon bo. التعرف على الصفات. Haani o laara dow sifaaji. Sifaaji man bo, ɗo kam no ɗum waroto. O ɗaɓɓita annduɓe debbo man, ko ɗum ɓiɗɗo debbo, ko ɗum mawɗo. Ɓe en anndi mo no gendal maako wa'i, o cemtoowo na, o semtataa na. Ɗo kam na ɓiɗɗo debbo man kam wi'ata mo ɗum a semtan na, o wi'a mi semtataa na, wattaako. To o tefa ɗum sera sera kanjum kam. O laara kadi, o laara gal yimɓe anndanɓe on man, to ɗum huunde waɗotoonde o waɗa. To wattaako bo, jam nden bo. حذر الخلوة بالمخطوبة. Haani ummaatooje rento ferwidirgo be debbo te'eteeɗo. En ndaari no ko saali ɗo, gorko laaran debbo deydey pelle dagiiɗe o laara. O annda debbo man noy fottani, fottanay mo, o fuɗɗa te'ego ɗum. Amma ferwida be maako, muyle gaɗooje zaman jotta ɗo, kanje bo sey mbanginen ɗe, cappoɗen ummaatoore ko shari'a wi'ata dow maaje. Waato, ɗum salake muygal, na ɗum haddu muygal. Ɗum huunde ni watta jotta kam, teegal kam haɓɓaayi, amma ɓe te'i man non. Ɓe mbi'a bo ɗum muygal. يحرم الخلو بالمخطوبة لأنها محرمة على الخاطب حتى يعقد عليها. Harmi ferwugo be debbo muuyeteeɗo, ngam debbo maajum o karamɗo dow muuyoowo man, sey to o haɓɓani mo. Nyande o haɓɓani mo kam, walaa ko harmi dow maako. Amma ngam o muuyoowo non, o hooƴa debbo, ɓe nasta suudu, ɓe njooɗo haa maaru leer, minijji, ɓe kiira walla ɓe kiirta, o wi'a ɗum goɗɗo o muuyeteeɗo maako wari, on bo wurto huuca kam, ɗo ka haram. Ferewnde man nde, na ɗum huunde waɗande. To wi'aama o laara man bo, amma na ɓe perwidal. Ɓe njooɗo kamɓe tan nder suudu maɓɓe, ɓe ngaɗa ko ɓe ngiɗi fu o wurto, na non woni laargo maajum. فإذا وجد محرم جازت الخلوة. To woodi karamɗo ɓinngel man, dagoto gorko muuyoowo man ɗon, hannde karamɗo debbo man bo ɗon, ɓinngel man ɗon, ɓe ngewtan ko ɓe ngiɗi yewtugo maɓɓe, amma dabare Seyɗan waɗa kallungal gonngal kam, dammugal man kam ngal maɓɓo. Ngam geddal man heɓata waɗa. فعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Annabiijo wi: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يخلون بامرأة ليس معها ذو محرم منها، فإن ثالثهما الشيطان. Annabiijo wi nuɗɗinɗo Allah be nyande ragareere fuu, ta o jaɓa ferwugo be debbo mo karamɗo muuɗum walaa be mum. Debbo to o muuyan ɗum kam, mara karamɗo mum, marani goɗɗo feere kaɗanɗo ukkaago ko halli kombi maɓɓe. Ta ɗum marani ferewnde non non deydey ko ɓe ngiɗi halluɗum goɗɗum waɗan. Ngam Annabiijo wi to ɓe njoddake, walaa debbo joddoto be gorko ɓe ɗiɗo, sey tataɓo maɓɓe kam ɗum Seyɗan. Walaa dabare, tataɓo kam ɗum Seyɗan. Debbo feere mum be gorko ɓe ɗiɗo, ko ngalewa dow duniya hawti ɓe, so na ɓe teeru, na ɗum saaro, Seyɗan tataɓo maɓɓe. Ko ngale hawti ɓe. To, muuygal maajum, sariya jaɓrata ɗum banni. Khataru tahawun fil khalwa wa dararu. Waato hallugo yeebaago ferwiditgo rewɓe maajum be torraaji mum. Daraja kathirun minan nas ala tahawun fi hadha shan. O wi jur haa yimɓe ɓodi tokkake laawol yeebaago. Ɓiɓɓe ɗum njahan muuyra be worɓe irin banni. Abaha libnatihi aw qaribatihi. O duŋano ɓii man ko banndi ko an tukhalita khatibaha, yaha dillana muuyoowo mum. Wa takhlu ma'ahu duna riqaba. Ferwa be muuyanɗo man bo walaa deenal, walaa ko ɗume. Wa tadhhab ma'ahu yurid. Ɓe njaada haa ɓe ngiɗi fu min ghairi ishraf.